N ka a fo ɲiŋ ne ɲaama, niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Wo to n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata mun ne la ka n bee dahandi? Meŋ be keriŋ, yoo, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama, n be ali ko, niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, jali baa na dooyaa, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Wo to n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata mun ne la ka n bee dahandi? Yoo, n be ali kooma. Jali baa na dooyaa ɲaa wo ɲaa, n be ali kooma. Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama, niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Wo to n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata mun ne la ka n bee dahandi? Meŋ be keriŋ, yoo, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama, n be ali ko, niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, jali baa na dooyaa, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Wo to n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata mun ne la ka n bee dahandi? Yoo, n be ali kooma. Jali baa na dooyaa ɲaa wo ɲaa, n be ali kooma. Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama, niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Wo to n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata mun ne la ka n bee dahandi? Meŋ be keriŋ, yoo, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama, n be ali ko, niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, jali baa na dooyaa, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Wo to n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata mun ne la ka n bee dahandi? Yoo, n be ali kooma. Jali baa na dooyaa ɲaa wo ɲaa, n be ali kooma. Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama, niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Wo to n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata mun ne la ka n bee dahandi? Meŋ be keriŋ, yoo, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama, n be ali ko, niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, jali baa na dooyaa, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Do you want to get more value for your dollars, and if the fees you pay for your transfer also matter to you? Then ABS Money Transfer is your approved way to send money, nduga, cash power or mobile credit to family and loved ones in the Gambia. Sending money with APS like sending SMS. Our service is fast, reliable, safe, and convenient. We have all our services under one roof at APS. We give you competitive rate, low fee, and more payout locations nationwide than competition. We provide instant cash pickup, home cash delivery, or better still, deposit money direct into your personal bank account in the Gambia and be in charge of who sees what sits in your personal bank account. Our APS Cash Service provides you with great peace of mind whilst you are on holidays in the Gambia. Should you run out of cash, you can use our POS for unlimited cash withdrawal with your European bank card. Just call us on 3995264 for this service. Our unique and innovative Nduga service provides and delivers high-quality essential goods locally sold in the Gambia. You can buy food items such as cooking oil, rice, sugar, and other essential goods. You can also buy building materials to build your big and magnificent houses on time with our nationwide Nduga coverage service. No more going to the market. With APS Nduga, we let you concentrate on other important tasks while we take care of your Nduga shopping. You can send money from anywhere in the world to the Gambia with APS using your bank card, and our services are available 24/7 online. Our Senegal and other African customers can use our Wari service. Download our APS Money app today from Google Play Store or App Store. Call us today on our UK office number +44 121 64 33 003 or on WhatsApp +44 790 402 8180 or on our Gambia office number 399 5264 or on WhatsApp on 399 5264. Better still, visit us online at www.apsinternational.com. APS is a service approved by you. Yeah. I ko ɲaadi, Bulli Soap Extras le, baadiŋolu, jaakaloo banta. Bulli Soap Extras le naata, miŋ ye a loŋ ko i felaalu ye Bulli Soap number 1 bala jee doroŋ, Brikama Police Station o ɲaatiliŋo la, Brikama saatee kono. I naata le de, i ko feŋ wo feŋ niŋ ye a tara sola jooraŋo loŋ, i ka a bee le waafi. Aniŋ feŋ wo feŋ niŋ ye a tara wo le niŋ caneloolu ka taa, i ka a bee le waafi. Anduŋ miŋ ye itolu la kuwo diyaa, niŋ i ye ɲinnu saŋ itolu bulu fo ka baŋ, itolu faŋolu la technicianoo le ka taa fo i yaa, i ye i muumee bee fix ali ye. Baadiŋolu, walla n ka muŋ ne batu ɲiŋ kuu diimaa la? Anduŋ ate Bulli Soap Extra, i ye faanalu soto ali ye le minnu ye a loŋ ko i ka i charge, anduŋ i ka i deŋ fanaŋ i niŋ i la remoteolu. I naata i ye faanalu siifaa bee soto ali ye minnu ye a loŋ ko fanaŋ i ka i londi le walla i ka i laa. I maŋ naa daŋ wo la, i ko adaptaalu aniŋ solar boxolu minnu ye a loŋ ko bolisi saba le ka tara i la walla bolisi naani. I ye table standalu soto ali ye le, domondimmaalu aniŋ waramambaalu, water dispenser, stabilizer, bolisolu minnu ye a loŋ ko i ka i charge hani i ye kuraŋo faa, ite buka a kalamuta. Moto batterylu minnu ye a loŋ ko originalolu loŋ, a siifaa wo siifaa, aniŋ original solar batterylu, aniŋ remote batterylu, ka taa fo i la ɲiŋ electrical ironolu puru dookuulaalu. Bari i maŋ naa daŋ wo la, i ko ɲiŋ borehole masiŋo aniŋ ɲiŋ televisionolu miŋ be jamaani kutoo kono, flat screen aniŋ smart TV, i ka ɲiŋ bee soto ali ye le. Anduŋ i ye i la antennolu fanaŋ soto ali ye le, aniŋ satellite diskolu, ɲinnu bee le be i yaa, a siifaa wo siifaa. Walla baadiŋolu, Bulli Soap Extras, wolu le naata ka n dahandi n na electrical wire kuwolu to, n na solar aniŋ n na channelolu to. Walla niŋ i lafita kuma koyoo moyi la ɲiŋ bee to, ali ŋa i kumandi telefonoo to, 918 0355, 737 0931, walla 390 2720. Bulli Soap Extra, wolu le naata ka extra lafa n na kuwolu kaŋ, walla jaaraama buyi. TAF Africa Global, wolu le office daa sooneyaariŋ baa soto ali ye i la Madiba Malloo kono miŋ be TAF Brufut Garden silabaa kaŋ. Niŋ commercial officeolu duŋ, i niŋ 24 hour security system le naata, standby generator, air condition, conference room miŋ ye a loŋ ko i niŋ i la staffsolu si ali la meetinoo soto jee, aniŋ fansuŋ cash power. Niŋ i ye a tara i be officeoo ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko a warata, niŋ i ye a tara i be officeoo ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko puru moolu ye naa i tara jee i te bataa la, niŋ i ye a tara i be officeoo ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ i la dookuwo be ɲoo moyi la, wo te i la ɲiniroo bee daafaa, kaatuŋ TAF Africa Global ye ɲiŋ commercial officeolu le soto ali ye i la TAF Madiba Mall bumbaa kono miŋ be Brufut Garden silabaa kaŋ. N na telefoŋ bundaalu kumandi baŋ, miŋ mu 733 3363, 733 3363, hani kabiŋ email info@tafafricaglobal.com. Ali abaraka. N be ɲiŋ COVID-19 koleyaa kuwo miŋ kono ɲiŋ tembeŋ na, www.forgambia.com, miŋ mu kibaarindiŋ bundaa ti, aniŋ radio miŋ be United States of America, wolu le ko Gambia college studentolu kalamutandi la ka taa GTTI, MDI, UTG, aniŋ high schoololu niŋ middle schoololu miŋ be Gambia ko, i ye essay writing competition baa le soto. Category 1, miŋ keta GTTI ti, Gambia College, MDI, UTG, i la winner la cash prize be ke la 5,000 dalasis le ti. Category 2, high school aniŋ middle schoololu, wolu la cash prize be ke la 3,000 dalasis le ti puru i la winnersolu. I ko safeeroo ɲiŋ duŋ a be happoo le soto la. Bari moo wo moo ye a loŋ ko i ye interest soto ɲiŋ na doroŋ, i si a kata, i ye i kumandi i la WhatsApp American number la, 001 417 619 6943, walla i ye email gambiano821@gmail.com. I ko i la winnersolu la nataaloo duŋ i be a publish la at www.forgambia.com. Aniŋ fanaŋ i be congratulatory interview dii la i bee la for Gambia Radio. Kumoo banta le ko, E-Electronics, wolu le naata de Brikama saatee kono koteŋ. Baadiŋolu, E-Electronics, i be ali ye daamiŋ, wo le mu Islamic Bank ɲaatiliŋo la Brikama saatee kono. E-Electronics, itolu duŋ i ka electronic jooraŋo bee le waafi, minnu be ko channelolu, complete setolu, ali la ɲiŋ satellite diskolu, domondimmaalu aniŋ waramanbaalu, ɲiŋ television kutoolu, minnu ye a loŋ ko wolu le be jamaanoo kono, smart TV-lu, ka taa fo flat screen, i maŋ naa daŋ wo la, sola jooraŋolu, itemolu siifaa wo siifaa, feŋ wo feŋ niŋ a ka duŋ sola kunto puru a ye mara, i ka a bee le ke. Bari i maŋ naa daŋ wo la de, kandoo warata, i ko air conditionerolu, miŋ ka i la buŋo kono sumayandi, aniŋ feŋ wo feŋ ye a loŋ ko electrical jooraŋolu loŋ, faanalu ka taa fo radiolu, aniŋ Bluetooth speakerlu ka taa fo Bluetooth headphoneolu, a bee le bi jee. N ka bolisoo waafi ali ye naŋ siifaa wo siifaa, paasiridaŋ feeroolu, dispenserlu, blenderlu, car tape, firijoolu, kuuralaŋ masiŋolu, aniŋ CCTV cameralu. Walla ka kuma koyo moyi ɲiŋ kuwolu bee to, ali i kumandi E-Electronics. 788-9398, 618-9398, 981-9398. Tooɲaa tooɲaa, E-Electronics, jee le mu taadulaa ti. Baadiŋolu, Bulli Shop Number 1. Bulli Shop Number 1, i be ali ye daamiŋ, wo le mu Brikama Police Stationo ɲaatiliŋo la. Bulli Shop Number 1, itolu le mu dinkiraalu ti, dinkiraalu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ feŋolu soto la a daadiimaalu, feŋolu minnu ye a loŋ ko mobileolu aniŋ channelolu. Bulli Shop, ŋa HD channelolu soto ali ye ne, mennu ye a loŋ ko niŋ ali ye a saŋ, n be a samba la fo ali yaa ŋa a fix ali ye. Ŋa memory card soto ali ye ne, flash driveolu, Bluetooth speakers, earphoneolu, glass protectorolu, minnu ye a loŋ ko niŋ i ye a laa mobileo kaŋ santo a be a la weeroo siimaayandi la le. Ŋa chargerolu soto ali ye ne siifaa wo siifaa. Ŋa flat screen fanaŋ soto ali ye ne. Woto ali ŋa m bori Bulli Shop. I maŋ daŋ wo fanaŋ la. Bulli Shop ye Itel phoneolu soto ali ye le, Tecno phoneolu, Huawei phoneolu, Samsung Galaxy a siifaa wo siifaa, aniŋ simple phoneolu, mennu ye a loŋ ko i batterio buka tariyaa jii la. Wo le mu tooɲaa ti, Bulli Shop Number 1, a fele a ɲaa be tilindiŋ ali ye Brikama Police Stationo ɲaatiliŋo la doroŋ. Niŋ ali lafita ka i kacaaɲooyaa walla ɲiŋ kamma la ka kuu loo i la kuwo to, ali i kumandi telefonoo la 995-7262 walla 779-9530. Bulli Shop Number 1, jaaraama. A ko hani tili 5, wala tili 10, wala kari 3, wala sanji 1 niŋ a tiɲaata, n si a murundi noo le. Aha, aha, aha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bulli Shop, jaaraama. Ala baraka. Do you want to get more? Lamoyilaalu, assalamu alaikum. Baadiŋ jiibeerilaalu, bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la. Moo be daa wo daa, ŋa ali bee kontoŋ, ali toolu niŋ ali kontoŋ senoo la, ka ali bisimila koteke bii fanaŋ na programoo to, n ka programoo miŋ ko Social Letter. Ɲiŋ Social Letter ate duŋ mu programoo le ti, miŋ ye a loŋ ko leetaroolu le ka futa naŋ radio to jaŋ, programoo kunna miŋ mu Social Letter ti. I be a je la niŋ wo leetaroolu futata, n si i jiibee, bituŋ ŋa naa minnu be jee ŋa wo yitandi jamaa la, jamaa ye i la yaamaroolu ke jee, biriŋ futuwo la karoo la, n na aadoolu la karoo la, n na taraɲaalu, n siiɲaalu, aniŋ n na kunkiliŋ problemoolu, niŋ wolu laata n kaŋ doroŋ ka meŋ ke doroŋ, niŋ n jaahalita doroŋ ka meŋ ke, n ka leetoolu safee naŋ, ka a futandi naŋ Social Letter, i be a je la niŋ a futata naŋ jaŋ doroŋ, ntolu fanaŋ si a taa ŋa a karaŋ, bari ntolu maŋ ke a jaabirilaa ti. Bari minnu mu jaabirilaa ti, aniŋ minnu mu lonnaa ti, wolu le lamoyilaa hakkilimaalu ti, woto m baadiŋolu, a fele n futata wo waatoo la. Woto m be Allah subhanahu wa taala daani la ŋa programme si a commencer bisimillahi rahmani rahim, ŋa Allah subhanahu wa taala daani fo n si a kumfaa noo alhamdulillahi rabbil alamin. M be ate Mansa Baa Mansa Kalankewo daani la, n na programme ɲiŋ miŋ keta musilimiyaa, misilimoolu la sankutoo, ɲiŋ ne mu a la programme foloo ti, fo n be Ala daani la, fo Ala si n samba, fo ŋa ate ɲiŋ sankutoo kumfaa koteke, ate niŋ ɲiŋ programme la, a bee ye faa kayiroo la, aniŋ ɲaatotaa, aniŋ habennaa miŋ bee lafita a la radio to, aniŋ télévision to jaŋ, Ala si n so wo la. N silata mantooroolu niŋ koleyaa kuwolu bee la, miŋ bee la, ɲiŋ sankutoo buuɲaa niŋ a horomoo kamma, Ala si n tanka wo mantooroolu niŋ wo kataalu niŋ kataatoo kuwolu bee la, ate ɲiŋ radio to, aniŋ télévision ɲiŋ to. Woto, baadiŋolu, niŋ n futata, m be duwaa la fanaŋ saabante frère minnu ye a loŋ ko itolu le tambita ɲiŋ saŋ tambilaa kono, itolu maŋ ɲiŋ sankutoo je. Fo Ala si yanfoo niŋ kafari ke, a si i dundi jannatul firdawso to, kaatuŋ i maŋ kuu ke Ala ye, Ala la miŋ si a tinna a ye i samba ate wo saŋ tambilaa kono. Bari ntolu minnu fanaŋ tuta jaŋ, m maŋ kuu ke Ala ye, kuu kendoolu lem baŋ, kuu ɲaadii lem, miŋ ye a tinna Ala si n tu jee, kaatu ko ŋa kuu le ke a ye. Bari a la neemoo lem, aniŋ a la landiriɲaa, kuwolu be laariŋ ɲaameŋ, a ka tara laariŋ wo le ɲaama. Woto m be ate Mansa Baa Mansa Kalankewo daani la, a ye n dundi sankutoo kono, a si n fintindi a kono kuu kayira kono, a si n moo kende maabee jaata fanaŋ na, a kana n kurantoo maabee a la. Saasaa be minnu kaŋ, Ala si a wulindi wolu kaŋ, ka a farara wulindi kaŋ, a maŋ laa minnu kaŋ, Ala si wolu tanka a la. Ɲiŋ kuuraŋ baa miŋ ye duniyaa bee jomolindi, Ala le mansoo ti miŋ ye a loŋ ko ate le ka kuuraŋolu bondi a la joŋolu kaŋ. Woto ɲiŋ sankutoo horomoo kamma, ate Mansa Baa la deemaaroo kaŋ, a ye ɲiŋ kuuraŋo bondi duniyaa kono fereŋ, a samba dulaa to, moo la haaju te a kaŋ daameŋ. Walla, m be Ala daani la fanaŋ moolu minnu ye a loŋ ko itolu le be kasoolu kono duniyaa fannaa bee la, fo Ala si i bondi kasoolu kono, ka i murundi i la dimbaalu kaŋ, i la taa niŋ naa ye tara i faŋo bulu. Bari niŋ i murunta i la suwolu kono i la dimbaalu kaŋ, i la taa niŋ naa muruta i faŋo bulu, m be Ala daani la a kana i murundi wo ɲoŋ kuu koteŋolu kaŋ, miŋ ye i sii kasoolu kono. Munta ɲiŋ mu n na farla duwaa le ti, waati waati n ka meŋ ke. Woto moolu be daa wo daa, ŋa ali kontoŋ, ali tolu niŋ ali kontoŋ senoo la, bisimilaahi, ka ali bisimila bii fanaŋ Social Letter to. N si leetaroo ɲiŋ keeɲaa ka a yitandi moolu la koteke, ate wo leetaroo ɲiŋ ka miŋ dii moolu la waati waati, wo le mu ɲiŋ leetaroo, a suulata miŋ na, miŋ be ke la jee, wo ye seneyaa, a bi taa daameŋ, wo ye tara jee. A bota jumaa le bulu, a bota jumaa le yaa, leetaroo ɲiŋ maŋ suula wo la, bari a ka taa daameŋ, miŋ be safeeriŋ a kono, wo ye janku. Niŋ wo jankuta doroŋ, i si a je niŋ a naata, ntolu fanaŋ si wo lankenema moolu ye, niŋ ŋa a lankenema moolu ye, moolu si i la yaamaroolu niŋ i la miiroolu laa jee, i si a je leetari tiyo, a dammaa te ke la a fansawoo ti. Bari moo doolu fanaŋ be ke la i fansawoo ti, miŋ ye a loŋ ko ate niŋ wolu bee be haaji kiliŋo le be bee kunna, walla problème kiliŋo le be laariŋ bee kaŋ. Woto baadiŋolu, niŋ n futata jaŋ doroŋ m be miŋ ke la, niŋ m Bamba Bojang bi taa le domandiŋ, niŋ n murunta naŋ doroŋ i si a je m be miŋ ke la doroŋ wo le ŋa naa leetaroo ɲiŋ faŋo maaroo fo karaŋ. Bamba Lejeng, Bamba Lejeng, sofa ɲaama bambo. Duniya, ɲiŋ duniya, dande duniya la muumee ke. Baduŋ na Sibi Kara Mansolu kumoo de Birikama. Sankara Madiba Konde. Amadou Bojang Sankaranka, Juku niŋ Balifa Baŋana niŋ Tawula Joŋ. Benita Bojang be Angleterre. Yusufa Bojang be Angleterre, ala baraka. Bojang kundankoolu bee ŋa ali salaamu juloo. Ka bo Koyina fo Kaato. Wallahi. Baduŋ na Birikama Mansolu joo ɲiiɲaa la de ɲiŋ Sankaranka. Landing Barabal sumeyaata Birikama le. Taba Adama Tiloo sumeyaata Sankaranka. Baduŋ na Mansolu kumboo Gambiya bankoo kaŋ de Sankaranka. Sanjani Bojang sumeyaata Birikama le. Yankuba Bojang Tiloo ye manta. Wo dulaa be n na seefu kendoo kumandi la. Dembo Santaŋ Bojang Sankaranka. A fanaŋ ye mansayaa ke la, a diyaata a la, a ye naa Birikama. Sankara Madiba Konde, Gambiya. Baduŋ na Mansolu mansoolu joo ɲiiɲaa la de Sankaranka. Temboo keleŋ tiloo sumayaata Birikama mansariŋ suu, Bojang Sankaranka. Abulayi Wili Sini Faama Sankaranka. Wo dulaa be Amadu Sii Bojang fanaŋ kumandi la. Amadu Bojang doo Sankaranka. Mayo kana kumbo kuŋ, i baa mu ɲaanoo le ti, bari i faa mu mansoo le ti. Sankaraŋ kurundaa kononto KK Bojang. Bojang Sankaranka, wo le mu n na Birikama seefoo ti. Bii m be tiloo miŋ to, Ala ye mansayaa karaba wo la Sankaranka. M be tentu la ka i jayi, Alamaa mansayaa sumayaa le Sankaraŋ kurundaa kononto. Cey, i ye Bamba le je, sofa ɲaama bambo. Ali ŋa bambo kuwo, ali ŋa bambo kuwo siŋ, Ala ye a la bambo taa le. I ye Bamba le je, sofa ɲaama bambo, ye. Mayo kana kumbo, i baa mu ɲaanoo le ti, bari i faa mu mansoo le ti. Baduŋ na Sankarankoo joo ɲiiɲaa la de Gambiya. Dukuniŋ barafa baŋ aniŋ doŋla joŋ, wala kaba aniŋ doŋore. Fasa duu kote niŋ fasa bo kannaalu, Kamesee aniŋ Kalowula kunnaalu, Bojang kunna, Pamadu Bojang Sankaranka. Sankarankoo le mu a ti, wo le ye a tinna a ye miŋ be keeriŋ londi Bankoo Kaŋ TV live. Miŋ ne be keeriŋ, a keta muntoo le to, a fota muntoo le to, a fota ɲaadii le, a keta ɲaadii le, ŋa a je ɲaadii le. M be a fo la wo le ɲaama fo a ye seneyaa set, wo le ye a tinna ŋa miŋ be keeriŋ londi bankoo moolu. Niŋ i taata Hope Digital FM 99.9 FM o, i se n tuunu wo fanaŋ to, i ye m muta, i ye n lamoyi kuma senoo la miŋ be bankoo kaŋ a sindaa. Miŋ be keeriŋ. Gambia, Gambia, Gambia. A baraka baake baadiŋolu minnu be lamoyi kaŋ daa wo daa, bituŋ, ŋa moolu bee jayi, ŋa moolu tentu, a fele naata futa programoo ɲiŋ kuŋo to. Daameŋ to miŋ ye a loŋ ko m bi naa futa la leetaroo ɲiŋ faŋo ma pour ka a yinki, i si a je leetaroo niŋ ŋa a yinki doroŋ, miŋ be jee n se wo tu lamoyilaalu bulu, itolu si ke yaamarilaalu ti, anduŋ itolu si ke kuma foolaa ti leetari safeelaa ɲiŋ ye, miŋ ye a loŋ ko wo le be leetaroo ɲiŋ safe kaŋ. Baadiŋolu, ɲiŋ mu musoo le ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ kee ɲiŋ talaata le. Biriŋ a niŋ kee ɲiŋ talaata, diŋolu ɲiŋ miŋ bee be a bulu, a ye bee samba a yaa le, i bee be ate faŋo le bulu, ate le ye topori topori, ate le ye bee mendi, wo kono ate ye miŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti, a ko kabiriŋ a lafita ka dindiŋolu ɲiŋ samba, faa ɲiŋ ka naa dindiŋolu samba. A ye dindiŋolu tu a bulu jee, bari ate ko hani a niŋ dindiŋolu bi taa le. Minnu kuliyaata wo, minnu maŋ kuliyaa, a niŋ i bee, a ko ate niŋ, ate faŋo le ye leetaroo safee de, a ye ɲiŋ ne fo, a ko ate niŋ i bee le taata. Biriŋ a niŋ ɲiŋ bee taata, a ko kee fanaŋ naata a ɲaa kaasa ate niŋ diŋolu bee la. Biriŋ minnu be dooyaariŋ wo, minnu be kuliyaariŋ wo, a ye a ɲaa kaasi i bee la. Fo dindiŋolu fele i menta i siita futuwo la. I la futuu waatoo niŋ a siita, ate kee ɲiŋ, musoo ɲiŋ, a ka dindiŋ kiliŋ, a te a la futuu kuwo fo la faa ye, anduŋ faa te sii la futuu kuwo kunna, ate le be a diŋolu jiibee la niŋ i lafita miŋ na, a ye hani a be moo doolu ɲiniŋ na miŋ be futuwo sii la wo dindiŋolu ye, bari faa te a daa maa la ɲiŋ dindiŋolu la futuu kuwo la. A ko, anduŋ ɲiŋ kuwo le be keeriŋ, a fele a la dimmusu keebaa ɲiŋ wo siita ka futuu. Bari kabiriŋ moolu bulata a nooma, dindiŋo ɲiŋ nooma doroŋ, i futata ate ma, ate ye moo doo le yitandi wolu la, bari wo maŋ ke dindiŋo ɲiŋ faŋo faamaa ti, komi a faŋo ye a fo ɲaameŋ. Biriŋ wo taata wo kee ɲiŋ yaa, kee naata a fo a ye ko, Dindiŋo faamaa le ka ali naa jaŋ baŋ, fo jumaa le ka ali naa jaŋ? Wo kee ko i ye ko, dindiŋo baamaa le ko ŋa naa jaŋ. A ko i ye dindiŋo faamaa duŋ, a ko hani a maŋ a fo ŋa taa wo to, bari a ko ŋa naa ite le yaa. Kewo ɲiŋ ko ate te soŋ na wo la, niŋ faa daa be jee de, i ye buuɲaa samba ate yaŋ, a daa si tara jee. Bari faa be baluuriŋ, baa ye faa daa bondi futuwo ɲiŋ kono, ate fanaŋ te wo muta la. Tuŋ baadiŋolu, a ko ate musoo ko, ate duŋ te ɲiŋ kuwo samba la faa yaa, faa taa, dindiŋolu la kuu ke la, faa daa te tara la kuu kono, ate lafita daa wo daa niŋ dindiŋolu taa jee, i be taa jee, moo doo le be futuwo siti la, a la labaŋo a ye miŋ fo, a ko a jarata, hani a taa be taa siti la kaadi office le, bari faa daa te tara la jee. Faa duŋ fanaŋ, a ko faa fanaŋ be siiriŋ, wo maŋ daa ke jee, ate faŋo le ye leetaroo safee, ka a yitandi ko ate le ko dindiŋo kee ɲiŋ ye taa kee ɲiŋ doo, kee doo yaa, bari kee doo ɲiŋ ye ɲininkaaroo miŋ ke minnu taata a yaa, wo le mu ɲiŋ ti, faa le ka ali ye naa jaŋ baŋ fo baa le ka ali ye naa? I ko a ye hani, baa le ko ŋa naa. A ko niŋ a tara faa le ko i ye naa jee ka buuɲaa futandi ate ma, wo a si loo noo jee. Bari niŋ wo maŋ ke, ate te a daa ke la ɲiŋ temoo to. Kee musoo ye ɲiŋ ne safee naŋ leetaroo to. Anduŋ a ko a la brother. A ye brother safee, ŋa a loŋ kee ɲiŋ faa kotoo le mu, faa dookuu le, bari a ye brother le ke jee. Walla wo le wo kee doo ɲiŋ ti. A ko musoolu minnu ka musoo ɲini taa miŋ yaa, a ko a la brother le wo ti. Woto faa doomaa le mu, faa kotoomaa le mu, bari ate ko a la brother le mu wo ti. Woto baadiŋo, ɲiŋ ne leetaroo ti miŋ futata m ma. Ka leetaroo kara ɲoo bala, puru ka ali ye a fahaamu, wo le mu ɲiŋ ti, musoo ɲiŋ ne leetaroo safee naŋ ka futa naŋ Sosaleeta jaŋ. A ko a niŋ a keemaa talaata le. Bari kabiriŋ a niŋ a keemaa talaata, ate niŋ dindiŋolu, a ye ɲiŋ ne fo ko a niŋ i bee bi taa le. Kee ko a niŋ dindiŋolu kana taa. Anduŋ Ala ye a harijee dii musoolu dammaalu la. A ko a niŋ dindiŋolu kana taa, bari ate ko a niŋ dindiŋolu bee bi taa le, domandiŋ maalu niŋ keebaa maalu bee, a niŋ i bee le bi taa. Bituŋ, kabiriŋ ate fanaŋ naata wo kaŋ, a niŋ dindiŋolu bee taata, a ko biriŋ a niŋ dindiŋolu bee taata, kee naata a daa bee bondi dindiŋolu la kuwo to, a buka a daa ke dindiŋolu la kuwo to, a buka kuu fo jee, hani feŋ a buka a fo dindiŋolu ɲiŋ na kuwo to. Bituŋ a bo alihaaloo le to, kuwolu be laariŋ wo le ɲaama, a ko a fele a la dimmusu keebaa wo taata a siita futuwo la. Bari ate fanaŋ ye miŋ laahidoo taa wo la, niŋ ɲiŋ dindiŋolu siita futuwo la, kee la kuu te jee, kee daa te tara jee. So dindiŋ keebaa ɲiŋ fele a pareeta futuwo la, dimmusu keebaa ɲiŋ. Biriŋ moolu ye lafoo yitandi wo dimmusoo la, ate a ko a ye a la brother le yitandi wo la puru i ye taa jee. Bari kabiriŋ ɲiŋ moolu fanaŋ miŋ lafita dindiŋo la, biriŋ i taata brother ɲiŋ yaa, brother ko i ye ko faa le ye kuwo kii naŋ jaŋ baŋ, ali direct puru ka naa nte yaa baŋ, fo baa le mu? I ko a ye baa le mu. Brother ɲiŋ ko, niŋ a tara de faa le ye moolu direct ate kaŋ, a si a daa ke jee wo, a si kuwolu taamandi. Bari niŋ a tara baa, wo le ye directionoo ke naŋ ate kaŋ, ate te a daa ke la kuwo ɲiŋ to. Musoo ɲiŋ faŋo ko, ate ko, faa te a daa ke la ɲiŋ kuwo to, ate te faa daa ke la jee, hani niŋ a tara futuwo bi taa siti la kaadi le, bari faa te a daa ke la ɲiŋ kuwo to, a daa ko ɲiŋ kuwo bee, faa be tenkundiŋ ne tek, a maŋ a daa ke kuu to. Baadiŋolu, ɲiŋ ne leetaroo ti, miŋ ye a loŋ ko a futata m ma naŋ jaŋ, ɲiŋ fanaŋ mu leetari suulariŋ baa le ti. Baadiŋolu, ali si kee yaamari, faa ɲiŋ miŋ ye diŋo wuluu, m maŋ a loŋ faa te baa lamoyi la, faa te a lamoyi la, bari baa ɲiŋ miŋ ye leetaroo safee, wo be i lamoyi kaŋ ne, ali si baa fanaŋ yaamari kendeke, i si a je ali si taaransiloo soto a meŋ ke la. Bituŋ baadiŋolu, ɲiŋ ne leetaroo ti miŋ futata naŋ jaŋ, woto ŋa a miira waatoo siita puru n niŋ telefon laalu, kaatu m maŋ telefon nomba dii foloo, itolu fele ye bundaa konkoŋ, baawo i dalita telefon nomba la, bari hani wo, n si telefon nomba ɲiŋ seyiŋ kaŋ, 6999130, 6999130, wo le mu telefon nomba ɲiŋ ti, 63, wo le mu 6999130, 9388430, wo le mu telefon line doo ti jaŋ. Bari niŋ i lafita ka duŋ na WhatsApp la, wo mu 9813609, 9813609. Ɲiŋ 9813609, niŋ i ye call ke wo la WhatsApp, wo mina m be itelu sika la wo. Bari Dukale, n na wo fo, moo kana wo call suu jaŋ. Baawo ŋa a talaa, i si a je doolu ye tara jana, doolu ye tara jana. Bituŋ, 9813609, wo le mu WhatsApp ti diaspora. Ɲiŋ doo, 6999130, aniŋ 9388430, wo le mu suu kono line o ti. Bituŋ, n si telefonoo yele saayiŋ, moolu fele bundaa to ŋa i taa. Alo, salaamu aleykum. Hello, uncle. Alo. Uncle, a be ɲaadii? M baadiŋ, i niŋ baara. Suukononkoo le. Hayira doŋ. Nte le Aja Touré, Kombo Daasilaŋ. Allo? Salaamu aleykum. Allo, maaleykum salaam. Yoo, m baadiŋ, i too duŋ aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? Haa. Kontaan. Allo, Aisatu? Bunta woto doo le ye ate joloŋ, n si doo taa. Allo, salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. M baadiŋ, i la radio talaa. Seeku Umar. Naam, jumaa lemu? Lamin Dabo lemu, Brikama Jamisa. Yoo, Lamin, bisimilla programme kono. Ali be ɲaadii? Alhamdulillahi, m be Ala tentu kaŋ. Yoo, n ko, a fo meeroo ko, a ye sabari. Meeroo ye sabari. A ye kumoo buuɲaa futandi alifaa ɲiŋ ma. Alifaa ɲiŋ diŋo mu diŋo jii. A koleyaata ɲaa wo ɲaa. Haa. Fo niŋ alifaa ɲiŋ banta de. Bari hani a banta fanaŋ. Haa. Alifaa la faamili bi jaŋ ne. Niŋ kee ko a ko diŋo la. Haa. I be a fo la taa faamili yaa. Alifaa la moolu yaa, because a samanta baluuriŋ. Bari niŋ a baluuriŋ fanaŋ. Haa. A si kamfaa ɲaa wo ɲaa. A ye buuɲaa futandi faa ma. Bii diŋolu kontoŋo mu faa kontoŋo le ti. Tooɲaa. I kontoŋo maŋ ke ɲiŋ musoo ti, meeroo kontoŋ ti de. I te ɲaa faŋo le wandi alifaa yaa, a maŋ taa diŋ ti, a maŋ wuluu. Haa. I ko wolu ko ɲiŋ diŋo ɲiŋ faa maa ti. Faa baluuriŋ. Haa. Ali a fo meeroo ye sabari. A ye sabari. Haa, a ye kumoo ɲiŋ fo alifaa ɲiŋ ma, a ye a futandi a ma. Bari faa fanaŋ, kabiriŋ ɲiŋ kuwo bee keta i teema, faa fanaŋ maŋ naa ke moo ti miŋ ye a loŋ a maŋ a daa ke dindiŋolu la kuwo to fereŋ. Wo fanaŋ be jee le de. Seetaanoo le mu feeriŋ kamfaa koleŋo. Haa. Bari a si koleyaa ɲaa wo ɲaa. Kewo diŋo ne mu. Hani alikiyaama, i te loo dulaa kiliŋ. Musoo ye sabari doroŋ. A ye sabari. A ye buuɲaa futandi alifaa ɲiŋ ma. Haa, wo dammaŋ ne be a kaŋ de. Yoo. Because bii ali maŋ tanka futuwo ɲiŋ ko niŋ problème sota jee. Haa. I be a fo la ite faa kundaa. Sa, a bi taa faa jumaa le yaa? I ye a fo niŋ miŋ fo, i ye a jawaso de. I wuluu faa yaa, i bi taa wo le to. Ali a fo a ye sabari, i ye a moyi. A baraka baake, a baraka. Duniyaa maŋ wasi. A baraka, a baraka, a baraka. Ŋa doo fanaŋ taa, wo fanaŋ fele siloo kaŋ. Allo, salaamu aleykum. Assalaamu aleykum, m baadiŋ. M baadiŋ, i too duŋ, aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? M baadiŋ, m baadiŋ, nte loŋ Karafa Jaata le mu, you know, Sandu Misira, bari m be siiriŋ Busumbala. Yoo, Karafa, bisimilla programme kono. M baadiŋ, i la kacaa be diyaariŋ, m baadiŋ, i la kacaa importanta baake, Alamaa Ala ye ali baraaji Kiilaa baa horomoo to. Amin, amin, Allahu ya Rabbi. A fo musoo ko nte ko Dukare, a be kuu wo kuu to a ye sabari, a ye Ala niŋ Kiilaa taa, alikiyaama ye sewo, a ye taa faa kaŋ. Wo moo te sii noo la niŋ faa be baluuriŋ. Niŋ a tara a te baluuriŋ fanaŋ, bari kundankoolu, niŋ wolu te baluuriŋ, wo time la dindiŋo banta, bari niŋ a maŋ koo ti, a maŋ sila wo sila soto, a taata daa wo daa. I ye baariŋ kewo moyi la a ye meŋ fo, i ye a loŋ a lafita tooɲaa la alikiyaama siniŋ koti. Haa, buloo le ko hani de. Wo faŋo dammaŋ ɲanta ate sewo la le, wo ɲanta ke la ate kawandoo ti le, a ɲanta ke la a ye karaŋo ti. I niŋ moo meŋ wuluuta, i ko i be kuwo samba la a koto, a ko i ko meŋ ye a wuluu, taa jee foloo, i niŋ a ye sii, ali kambeŋ, kuu wo kuu a ka baŋ ne. Futuwo daata le, futuu baŋo daata le. So niŋ Ala ye a baŋ fanaŋ, Ala ye diŋo duwaa ali teema, kana naa jamfa walla wo kana jamfandi kewo la, meŋ be a keŋ na siniŋ, ite fanaŋ be yankankatoo soto la alikiyaama, wo i be ɲininkaaroo soto la. Because ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko duniyaa loŋ, bari m bee be faa la le, kiliŋ wo kiliŋ i be kontiboo la le, i la bula feŋo na. Wo mu tooɲaa le ti. Haa, so sabaroo niŋ muɲoo, a ye a taa, a ye taa kewoyaa, a ye a ɲitandi a la ko diŋolu siita futuwo la saayiŋ. Nte be daameŋ to, nte niŋ moo wo moo niŋ finta, m be siloo ɲitandi la i la, i ye naa i kaŋ. Wo maŋ a kinna alikiyaama siniŋ, you know, ate yankankatoo soto la, a be sewo le soto la, aniŋ kontaanoo, aniŋ a si ke noo faŋ, Ala si ate niŋ kewo bee joo noo baraajoo la, a ye i joo arijannoo la. Duniyaa kuu wo kuu sabaroo niŋ muɲoo la, ali a fo a ye sabari, a jusoo be kandiriŋ bari a ye sabari, ntelu kewolu kay moom. Niŋ i ye i tante doroŋ, alhamdulillah, ate be loo la, nte sii noo la fo kiliŋ si sabari. Baraka baake, baraka, baraka. Nte ka, a ye a kata baake, a ye sabari, a ye Ala niŋ Kiilaa taa, a ye finti kewo kaŋ doroŋ, a ye Ala taa. A baraka baake, a baraka. A baraka, a baraka, m baadiŋ. I ye Pa Modou kontoŋ ɲaa, fo a ye ŋa a la kibaaroo moyi le, bari niŋ Ala sonta, inshallah, niŋ a naata m be a call la le. A be i lamoyi kaŋ, a be i lamoyi kaŋ, a baraka. Pa Modou daal, Ala le be a joo la, Ala le be a joo la, you know. Nte kay, nte te duwaa noo la a ye. Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti. Ntelu lafita a ye ke président ti. Ali sabari, ali sabari. Allo, salamu aleykum. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. N ka ali lamoyi waati waati, bari n buka duŋ noo. I too duŋ, aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? N too mu Hanjula Sedi Kane le ti Kombo Lamin, ali la programme buka n daŋ, sela wuraara n ka a bee lamoyi le. Tooɲaa le, Sedi Kane. I ye meŋ laa wo la to, a fo musundiŋo ye a ye sabari. Sabarilaa la joo be Ala le bulu. Niŋ maata la kontaanoo le ti, dimmusoo maroo be koleyaariŋ Gambia kono ɲaameŋ, ite ye wolu mara fo i nente siita futuwo, moo fintita i kaŋ. Haa. Ndiŋ i faa la futuwo banta le. A ye sabari, i ye kiilaa kii faa ye, faa ye futuwo siti, Ala le be a joo la. A ye sabari, a fo musoo ye sabari, faa maŋ a kee kuu, bari a ye sabari doroŋ. A kana a la bataa jiibee, a ye miŋ ke. A kana a la bataa jiibee, ate la bataa niŋ a ye sabari, Ala le be a joo la a la. Sabarilaa la joo be Ala le bulu. Anduŋ Ala la joo fusaata joŋo la jooroo ti. Ate duŋ fanaŋ ko hani a be taa siti la kaadii le, bari faa wonte. A faa ye sabari, a kaŋ taa wo to, a maŋ futa wo to, faa be baluuriŋ ne. Hani niŋ faa te baluuriŋ, faa koo moo bi jee le. A ko faa be baluuriŋ, a faa ye sabari, ŋa a daani, a ye sabari, musoolu, ali ŋa sabari. I ye sabari, i ka sabaroo joo soto le. Ndeysaan. Wo mu nte la kumoo ti, a baraka, ŋa ali bee kontoŋ. A baraka. Ala moo nooma la, bari n buka duŋ noo fo bii, Ala la bii, Ala la ɲinta bii la. A baraka baake. A baraka, doo fanaŋ be bundaa to, ŋa wo fanaŋ jiibee. Allo, salaamu aleykum. Wo taata le. 6999130, 9388430. Allo, salaamu aleykum. Wo taata le. Doo fele. Allo? Allo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. M baadiŋ, i too duŋ aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? Nte le mu Seeku Keita. Keita Mansariŋ, i be mintoo le to? N be Basse Saabu Sire. Haa? Basse Saabu Sire, Saabu Sire. Saabu Sire, Basse. Haa de. I be kiliroo la mintoo le to? N be Kunkujaŋ Keita yaa. Yoo, bisimila programme kono. Ok, ɲiŋ kuwo nte ŋa a je ɲaameŋ. Haa. Tooɲaa, tooɲaa, londitiyoo le taamu. Kewo, hani ate boyita, nte la jooyaa miiroo to. Kewo boyita le, kewo ye meŋ ke a maŋ beteyaa. Bari musoo niŋ wo fanaŋ ko a be taa la i fee. Haa. I bee be taa la sila kiliŋo la ko. I bee be boyi la le. Yoo, bee be boyi la le. Ate muɲa, a ye sabari, moolu ka meŋ fo teŋ. Haa. Tooɲaa mu kiliŋo ti, i maŋ a je moolu bee ka beŋ kaŋ kiliŋo dammaa la. Haa. Yoo, nte de ŋa a je wo ɲaama. A ye sabari de. Haa de, a ye sabari. Ok, a be i lamoyi kaŋ ɲiŋ tembe. Doo fele, ŋa wo fanaŋ taa. Allo, salaamu aleykum. Hello, Umar Fofana. Naam. Tummolli. I bee be jaŋ, jumaa le mu? Nte loŋ Fansen Bojang, Brikama Wellingara. Fansen, bisimila programme kono. Ali a fo baa ye ko a ye sabari, futuwo ka siti noo la faa kooma, a ye a tara faa bi jee. Ali a fo a ye ko a ye sabaroo niŋ muɲoo taa, diŋo fanaŋ si a loŋ ko a wuluufaa be keeriŋ ne, a koleyaata ɲaa wo ɲaa, a si sabaroo taa doroŋ rek. Ɲiŋ ne nte la fo kumoo ti, baa ye sabari doroŋ rek. A ye sabari, bari a dimita le de. Faa ye a daa bee bondi diŋolu la kuwo to, wo fanaŋ kawaakuyaata baake. A si a loŋ ko Mansa Tallaa la kiitiyoo le, wo to a ye sabari doroŋ rek, wuluudiŋo ye a faa jiibee doroŋ rek. Ok, ok. A baraka baake, a baraka. Ok, a baraka baake. A baraka baake. Doo fanaŋ be bundaa to, ŋa wo fanaŋ taa. Allo, salaamu aleykum. M baadiŋ, i too duŋ aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? Alhaji Jata Sise, Brikama Sotokoy. Yoo, Alhaji Jata Sise, bisimila. Ali la programme o diyaariŋ baake. I moo kende. Duniyaa koni ka ate le bo ɲaa doroŋ. A fo musoo ɲiŋ ye ko. Haa. A ye sabari doroŋ, moolu ka meŋ fo, a ye sabari doroŋ. A ye sabari de. Moo naa moo naa meŋ sabarita, a nimisata. Sabarilaa nene maŋ nimisa. A ye sabarilaa nene maŋ nimisa soto. Ate ka nafaa soto duniyaa jaŋ, a si nafaa soto alikiyaama. Wo to ŋa a miira wo le kummaayaata sabaribaliyaa ti. Haa. Baata niŋ kewo dinta diŋolu la. Haa. Niŋ kewo maŋ naata la kuwolu juubee noo. A maŋ doo fanaŋ na kuwo nooma noo. Ate Ala niŋ kiilaa juubee. A ye futuwo horomoo juubee. A ye Ala la kuwo juubee. A ye futa a ma doroŋ diŋolu la kuwo. Feŋ feŋ wulita doroŋ a ye futa a ma doroŋ a ye a yitandi a la. Tuma doo Ala bana koolaa ke la ɲaama, a fanaŋ be sii la, a be wo je noo la. Wo fanaŋ tara ka wo kaŋ kaŋ Dawuda Demba, barakoo si jee, sooneeyaa si noo jee. Haa, wo de wo kummaayaata baake. Duŋ m be ite faŋo kontoŋ na baaba baake aniŋ Pa Modu Bojang. Bee be n fee, bee be n fee. A fa ye domoroo daa, domoroo ka ɲaŋ de, Bojang kundankoolu. I ka domoroo ke baake le. A be lamoyi kaŋ ne de, a buka, bisimila. Abaraka Kamara. Abaraka, abaraka, abaraka. Doo fele ŋa wo taa. Alo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. M baadiŋ, too duŋ, aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? Naam. Aliou Kamara le. Aliou Kamara le. Aliou Kamara. Bari Kamara kundankoolu ye a loo naŋ ɲoo nooma le de. Bari meŋ be jee. I ye a loŋ, i la leetaroo i ye a karaŋ ɲaameŋ. Haa. I ko kabiriŋ musoo niŋ kewo la futuwo talaata. Haa. Musoo ka a niŋ diŋolu bitaa. Haa. Kewo ka a ye tu jee. A ka a ye tu jee. A ka a niŋ samba. A ka a niŋ samba, bari ate ka a niŋ i bee bitaa le. Musoo ka a niŋ i bee bitaa le. A niŋ i bee naata taa le fanaŋ. Meŋ menta, meŋ maŋ meŋ, a niŋ i bee bitaa le. A niŋ i bee taata. Biriŋ wo keta, kee fanaŋ ye a daa bee bondi jee, a buka feŋ ke jee. Yoo, saayiŋ niŋ i ye a kiiti, i ye a juubee, ɲiŋ mennu ka diyaamoo fo doroŋ, a ye sabari, a ye sabari silaŋ. Kabiriŋ i be diŋolu soto la, wo tumoo i be suu jumaa le kono? Wo tumoo i be kewoyaa le kono, m baadiŋ. Niŋ i ye a je i ka a fo a taata. Silaŋ, a ka a fo, sabaroo be mintoo le silaŋ. Aha, saayiŋ sabaroo be mintoo le? Yoo, disoo meŋ ye musoo bula kewo la. Haa. Musoo ti hani a taata kaadiyaa, i be a ɲininkaa la muɲolu faa le. M be feŋ kiliŋ ne karaŋ de. D'accord. Hani a taata kaadiyaa, i be a ɲininkaa la faa la le. Hani a taata kaadiyaa. Aha. Kaadii be a ɲininkaa la le ko ɲiŋ faa le. Niŋ faa maŋ soŋ ɲiŋ na ko ka taa kuroo talaa la. Haa. A te a nii la. A daa te a la kuu to. Wo tumoo kaadii siloo soto, a be a talaa la. Bari ate la ɲiŋ tamboo kaŋ, aduŋ faa ka a je ne ko. Haa. Diŋolu tu jaŋ, ka a niŋ samba. Haa. Ate ko hani diyaa ko a be samba la. Haa. Meŋ menta, meŋ maŋ meŋ. A niŋ i bee taata. A niŋ i bee taata. A faa ye jusoo meŋ ye a bula la, niŋ a taata daa wo daa. Naŋ ko a niŋ meŋ bora yele kiliŋ, muna kabiriŋ a soto noo, wo ka a ɲaadi? Ala buloda ka ɲiniŋ ɲe ne ko, faa le ka ali naa jaŋ baŋ, fo baa le ka ali naa jaŋ? Kodi? Haa. Yoo, a faa ye a nanamaa nimisa. Duniyaa niŋ laakira. A ye kewo diŋolu murundi a kaŋ. I ye futuwo sii, walla a ye a waliŋ alihoromoo la. Meŋ ye futuwo sii teema, a ye taa wo siloo la. I ye kuroo talaa, a ye a nii. Ok. A faa ye ko nte ko. Haa. Aliou Kamara ko. Janniŋ i be bono fuloo soto la. Haa. A si naa bono duniyaa, a si bono laakira. A ko. Haa, n ko a maŋ sembe daliila la. Naata, astagfirullah, naata ma misilimoo le mu. Haa, ndeysaan. Haa, naata ma misilimoo le mu. Ok, ok. Abaraka, abaraka. Abaraka baake Kamara Aliou. Doo fanaŋ fele, ŋa wo fanaŋ jiibee. Alo, salaamu aleykum. Rahmatullah. M baadiŋ, too duŋ, aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? Kontoŋ ba. N be kili Baasoo le, nte too Moro. Moro, ka i lamoyi miŋ na wo talaa. Yoo, n ye kontoŋ baake baake. N ye joo, n ye joo. Ali la programme diyaata baake. Ok, moo kende. Ayi moom, kiitiyo meŋ be jaŋ, moo fuloo bee teema. Kiitiyo be moo fuloo bee teema de. Haa, moo fuloo bee teema. Wo le moo jumaa, kewo niŋ musoo? Kewo niŋ musoo bee. Ɲaadi, Moro? Kiitiyo mu kee maa le, a naata musoo maa. Hani saayiŋ i la radio la noise kana. A ye kee maa le, a naata musoo maa. Ɲaadi? A ye kee maa le, a naata musoo maa. I ye a loŋ futuwo le banta. Yoo, kabiriŋ futuwo banta, musoo naata dindiŋolu bee samba. Haa. Kee maŋ naa ɲaa kaasi la dindiŋolu la, atelu diŋolu mu. Nte dindiŋ topatoo la, ali ɲanta dii la. Janniŋ bii ka sii. Alors, luŋ jaŋ kolansiŋo a beteyaata baake. Haa, niŋ i ye a tara nuŋ, a ye wo ke nuŋ kabiriŋ. Bii diyaamoo be tere jaŋ, a daŋ be doo la baake. Tooɲaa. Bari diŋolu la ɲantoo be a kaŋ, a maŋ wo ke. Fanfaaloo aniŋ musoo teema. Haa. Yoo, bii m be wolu kiitiyoo kono teŋ. Bari ntolu la londoo maŋ futa jee, bari londi tiyo meŋ futata jee, i be a bee kisikisi la le, i ye a bondi. Tooɲaa. Baa la karoo la duŋ silaŋ? Baa la karoo la. Tooɲaa, a ye miŋ ke, wo mu ɲantoo ti, a fanaŋ ɲanta wo ke la, wo le mu a la balandaa ti. A fanaŋ na balandaa niŋ a la tuukuraŋo mu wo le to teŋ. Siri be duwaariŋ, Sanji Jallow, ate le ye topatoo ke i la feetoo fatoo niŋ i la depensoo niŋ i la kuuɲaa kotoŋ bee. Haa. Yoo, saata fanaŋ si bala noo muŋ na, wo le mu ɲiŋ ti, saayiŋ nte fanaŋ be a futundi la n na idea la. Haa, komi kee ye idea muŋ taamandi n kaŋ. Haa. Yoo, ate fanaŋ be wo le la teŋ. Mando bato, you know. Nte londoo maŋ futa wo to, ŋa ali kontoŋ baake. A baraka baake, a baraka baake, moo kende. A baraka. Thank you. Bituŋ a fanaŋ na diyaamoo moyi le de, ate duŋ maŋ moo yaamari ɲiŋ kono de. A ye bee la loo dulaa le fo, i bee ɲanta loo la ɲaamiŋ. Doo fele ŋa wo taa. Aloo, salaamu aleykum. Aloo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Naam, jumaa le mu? Alhaji Kijera, Brikama Jalambaŋ. Yoo, Kijera Alhaji, bisimila. Ali la programme kummaayaata, beteyaata baake. Moo kende. Ali be ntolu bii dindiŋolu karandi kaŋ, soko ntolu minnu ye a loŋ ko ntolu mu dunkutoo ti futuwo kono. A kummaayaata baake puru bii fondinkewolu ŋa ɲiŋ loŋ miŋ be keeriŋ. M be a fo la musoo ye ko a ye sabari baake. Musoo maŋ semboo soto diŋo la karoo to, soko fo Ala ye semboo soto jee. M be a yaamari la fanaŋ, ŋa a fo a ye ko musoo buka diŋo dii noo, fo Ala ka futuwo siti noo, moo koteŋ buka a siti noo, niŋ faa be baluuriŋ, fo niŋ faa ye buuɲaa cika a ye a dii fandiŋolu la. Walla faa keebaa. Wo to a fo la a ye ko a ye sabari baake, musoo niŋ a be ɲiniŋ na. Moolu ka koroosiroo ke jee baake, ka miŋ ɲininkaa ko mu. So musoo ɲanta sabari la baake, because niŋ a maŋ ke sabarilaa ti noo, niŋ moolu ko i be a diŋo ɲiniŋ na, ɲiŋ ne be fo la jee ko ɲiŋ baa be teŋ ne, a maŋ a faa batu, a be teŋ ne, a be teŋ ne, a be teŋ ne. So ŋa a fo a ye ko a ye sabari baake, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la sabarilaa ti noo. Ko niŋ a ɲaa loŋ, so diinoo ye a landi ɲaamiŋ. Haa. Ko Ala ye semboo soto ka futuwo siti, musoo maŋ semboo soto noo puru ka a siti. So ali a fo a ye sabari baake, niŋ a lafita saama a diŋo le maŋ taa beŋ, i ye siidulaa kendoo soto. A ye soŋ kewo la kumakaŋo la, i ye a moyi, Ala baraka baake. Ŋa a miira wo le ye a tinna a fanaŋ ko hani a bi taa siti la kaadii le. Comme wo mu koritoo kumoolu ti noo, ɲiŋ kay m be a fo la a ye a ye sabari doroŋ, a ye kuwo tu faa bulu, you know, maybe faa kotoolu be tara jee le, walla faa doolu. Haa. Niŋ i ye kuwo tu faa bulu, faa si buuɲaa dii noo, walla wo fanaŋ ye futuwo siti, you know, bari ŋa a tara wo le ɲaama, you know. Ok, ok. Baraka baake. Bari baake, i ye a moyi, baraka baake. Thank you so much. Baraka, doo fele. Aloo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam, PRO Fofana Kunda. PRO, ɲiŋ programme o de, wo buka sawo i la. Non, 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 non. Nte ka siin mu, radio be looriŋ daa la. Ndeysaan, Alhaji Mfalli, Fofana Kundankoolu ŋa i bee kontoŋ. Yee, ŋa i kontoŋ baake, bii faŋo, you know, n na King Emel bota naŋ Italy, you know, naata a niŋ a la musoo kontoŋ jee, bii ŋa wo le soto, you know, yaram bamba. Hee, bii tooɲaa puru a be maŋ ke, niŋ ɲiŋ te corona waatoo, Fofana Kundankoolu ŋa i loŋ ɲaameŋ, maanoo be maa la. Yee, non, yee, jee duuta, jee duuta, puru a be maŋ ke jee nak. Tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Yee, ŋa i kontoŋ baake, you know, Alhaji Umar. King Emel fanaŋ ŋa a kontoŋ aniŋ maaɲoo kutoo ɲiŋ pel, pel, pel. Haa, maaɲoo ɲiŋ too ke doo Mariama Bajo le ti, you know, Bajo Fofana. Bituŋ saayiŋ ŋa Bajo faŋo jenkendi ŋa a ke Fofana ti doroŋ. Badibu Suware Kunda, bota wo le to. Ok, ok, thank you. Ŋa i kontoŋ baake, kotaŋ. A baraka, hayiri doroŋ, hayiri doroŋ, hayiri doroŋ. Yoo, programme be diyaariŋ wo. Moo kende, moo kende. Yoo, m be kewo advice la miŋ na, a ye muɲa, a ye sabari. Haa. A ye dindiŋolu topatoo. Niŋ a ye dindiŋolu topatoo. Haa. A si ke ɲaa wo ɲaa, niŋ a meeta dindiŋolu be muru la a kaŋ ne. Yee, diŋo kay, niŋ i ye wo topatoo, wo buka a koo dii noo la. Haa de, niŋ i ye a topatoo. Haa, musoo be kamfaariŋ ne, a ka a bee ɲiniŋ na diŋolu bee la, aniŋ i bee taa, bari kewo si sabari, niŋ a niŋ diŋolu taata. Aniŋ i bee taata le. Ahaa, niŋ ate niŋ diŋolu taata, kewo si dindiŋolu muta, a ye a tara, a kana i topatoo rek. Niŋ a ka i topatoo kay, dindiŋolu ɲaa be tiliŋ na a la, dindiŋolu koo te dii noo la a la. Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti. Yeah, so ŋa moo bee kontoŋ baake. A baraka baake Julakee, a baraka, a baraka. Yeah, a baraka. Thank you very much. A baraka. Wo le mu PRO ti Mfalli Fofana. Ŋa a je ŋa tentu doo fele ŋa wo fanaŋ taa. Aloo, salaamu aleykum. Aloo. Aloo. Salaamu aleykum. Naam, jumaa le mu? Naam. Musa le mu Fofana. Bala Musa, bisimila programme kono. Yoo, ŋa leteroo moyi le. Haa. Yoo, bari nte fee musoo ɲiŋ, hani bii a ye sabari. A ye sabari de. Haa, hani bii a ye sabari. Ate ye dindiŋolu topatoo fo i futata bii to. Haa. Wo maŋ batandoo muŋ ke a la, saayiŋ niŋ dindiŋolu taata fo i futata fo moo ye a je saayiŋ a lafita ka dindiŋolu futuu. Haa. A ye taa keeyaa doroŋ, a ye kiilaa kii keeyaa. A ye sabari, kee la dindiŋolu topotoobaliyaa, tumandoo kamfaa leŋ wo ti. Kamfaa leŋ wo ti, baawo musoo fanaŋ, kabiriŋ a ye dindiŋolu sika futuwo banta, niŋ a taata a la koridaa kono. Haa. Musoo fanaŋ ye wuluulaalu le tara a la koridaa kono jee. So, wolu fanaŋ biriŋ kuwolu tiɲaata, wolu fanaŋ ɲanta ke la moolu le ti munnu ye a loŋ ko i ɲanta sii la musoo teema aniŋ musoo keema, ka diyaamu i teema. Baawo kee ɲiŋ biriŋ a naata ate ɲini, wo tumoo diŋ te i teema foloo, alifaalu le ye a niilaa. Wo le mu tooɲaa ti. Wo alifaalu le ɲanta wuli la koto, kabiriŋ futuwo tiɲaata waatoo meŋ na, wolu le ɲanta wuli la ka a kuwo topatoo. Yoo, dindiŋolu ɲiŋ, wo nte ŋa a je ko dindiŋolu niŋ faa maŋ problème soto. Ok. Ate niŋ a keemaa la problemoo, dindiŋolu a maŋ ɲaŋ na wolu involve la jee. So, nte na miira fee daal, a ye sabari. A ye sabari. A ye sabari. Ok, Musa Fofana. Baraka baake, Musa. Baraka baake, wo mu Musa Fofana ti. Doo fele, ŋa wo fanaŋ jiibee. Allo, salaamu aleykum. Butu. Allo? Allo, n baadiŋ. Allo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Fofana, kontaan. Ayi la doroŋ, jumaa lemu? Hamadu Bobo Ba. Mohamed Bobo Ba, i niŋ baara, i niŋ baara. I niŋ baara, Fofana. Kori tana te? Yoo, i bisimila programme kono. Awa, n be ali kontoŋ na i niŋ i dookuu ɲoo bee. I bee ŋa i joo. N be duwaa la ali ye siimaa baa niŋ jatikene aniŋ harijee firiŋo. Amiin, Allahu ya Rabbi. Aniŋ teebeŋ kambeŋolu. Amiin. Koridaalu kono dookuu bundaa to. Amiin, Allahu ya Rabbi. Yoo, forilaa jamaa ye meŋ fo, nte fanaŋ ye wo le fo, ke musoo ɲiŋ. Haa. A ye sabari. A ye sabari de. Kee ɲiŋ, niŋ i ye a je a kamfaata, wo mu mistake le ti. N'o nte hani musoo ko a be diŋolu samba la. Haa. Niŋ a ye a samba, a ɲanta ka taa ke la nuŋ, a dooyaata ɲaa wo ɲaa, waati waati, a ye taa i jiibee. A ye taa i jiibee. A ye feŋ dii i la. Hani diŋolu faŋ te soŋ na nuŋ faŋ faa ye ɲiŋ kuwo ke. Diŋolu te soŋ na baa ye ɲiŋ kuwo ke. Yoo, bari komi a tana kamfaa daa ye a yita baawo musoo ko diyaa kuyaa niŋ a be taa la. Haa. Ate maŋ naa soŋ fitinoo la koteŋ, a ye a bula a bulu. Bari musoo niŋ a lafita a la duniyaa niŋ alikiyaama aniŋ dindiŋolu la barakoo. Haa. A ye muruŋ faa kaŋ. Buuɲaa niŋ horomoo la. Tooɲaa. I ye moo kii faayaa. Wo ye dindiŋo niilaa. Maadaama faa be baluuriŋ. Niŋ wo te jee, faa dindiŋolu be jee. Haa. Niŋ wo te jee, baadiŋ keebaalu be jee. Wolu fanaŋ si a ke noo. Tooɲaa. Ŋa a moyi lonnaalu la ɲaameŋ. Tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Anduŋ, meŋ labanta diyaamu la, komi ko kabiriŋ futuwo banta nuŋ. Haa. A sayita suwo kono, alifaalu fanaŋ ɲanta nuŋ a juubee la. Niŋ kewo maŋ naa, m batu ntelu fanaŋ ye a ɲininkaa muŋ ne daliilu ye tala. Haa de. I ye diyaamu i teema. Hani a maŋ ke wo dammaa ti, ŋa a moyi lonnaalu la, n na futuu sitoo mennu maabee. Haa. I ko hani niŋ futuwo sitita i ɲaa la, baa sila i fanaŋ ye a seedeyaa le. Ko niŋ i ye futuwo ɲiŋ na tiɲaa kalamuta. Haa, i si feŋ fo jee. I fanaŋ si kata ke i ye feŋ fo jee. Tooɲaa. Fo i ye kori, walla i ye kuu ke jee meŋ si ke nafaa feŋo ti. Tooɲaa, a ko bari kana i ɲaa ka, no alikiyaama Ala be i fanaŋ ɲininkaa la. Tooɲaa lemu. Kabiriŋ i ye futuwo ɲiŋ seedeyaa. So, wo le be jee. Musoo ɲiŋ, a ye Ala muta, a ye sabaroo meŋ taa, fo diŋolu meŋ taa. Haa. Ate niŋ a la wuluulaa niŋ diŋolu bee ye sabari. Diŋolu niŋ a be meŋ niilaa la, a ye tara a faa la. Yoo. Faa niŋ a ye a buuɲaa sayindi kaŋ waatoo, i ka a dii ne. A baraka baake. Wo kola niŋ dinkewolu fanaŋ be jee. Haa. Wo dinkewolu fanaŋ niŋ i be musoo ɲiniŋ na. Haa. Fo ka a buuɲaa fo fo a ye. Ok. Baraka. Bee la hakkilindiŋo ye wo le. Baraka baake Mamadou Bobo Ba. Baraka, wo mu hakkili baa le ti, a maŋ ke hakkilindiŋo ti. Doo fele ŋa wo taa. Allo, salaamu aleykum. So, hello? Hello? I be ntelu la baŋ? Haa, m be ite faŋo la, n ka ite faŋo le moyi teŋ de. Ok, nte le mu Awa, Awa Siise, m be koolu kaŋ Amerika le. Awa Siise, bisimila programme kono, Awa. Yoo, nte be miŋ fo la nuŋ musoo la futuu. Haa. Ka a Haa, haa. Banta diŋo samba la, baa la right, m be diŋo samba la, because a be so doo miŋ ite diŋo like la, fo a be a kuluu. Haa. Ka i diŋo samba. Ite i diŋo, niŋ kewo niŋ muŋ ke, ite diŋo, ite faŋo ye a loŋ ko i diŋo le feŋo ti, niŋ musoo ye a samba ɲaa wo ɲaa. I da niŋ ite le mu, ite ɲanta le, i niŋ diŋo ye fenkoo soto, i niŋ a ye rapport soto, diŋo ɲiŋ family kono a ɲanta le a ye moo soto jee a niŋ miŋ be ɲoo loŋ na. Bari komi niŋ itolu kamfaata musoo kamma, i ka a jii diŋo le kamma, nduŋ wo maŋ right. So, minnu ka diyaamu bee ka diyaamu, haa, i be diyaamu i ka a fo ko musoo teŋ, because niŋ futuwo banta, futuwo banta, bari niŋ kewo kamfaa maŋ baŋ kewo bala rek, ate ka a jii diŋo le kaŋ. Nduŋ i la right le fanaŋ mu ka i ɲiŋ diŋo le ka a samba, because niŋ i be a tu la musoo miŋ bulu, i maŋ a loŋ wo be i diŋo ke la ɲaadii le. Niŋ moo diŋo baata daameŋ to, i buka a loŋ i diŋo ka kuluu ɲaameŋ. So, hani nte le mu, m be n diŋo samba la le. Niŋ kewo maŋ a la time soto, nduŋ ɲiŋ musoo ye a ke ɲaameŋ, the same thing m be a ke la wo le ɲaama. Niŋ diŋo maŋ affaire soto, niŋ futuwo be siti la, niŋ ite la family kono, moo te jee miŋ ye a loŋ ko a niŋ diŋo fanaŋ, because hani ite faa niŋ diŋo buka ɲoo moyi, family kono moo ɲanta tara la jee le, i niŋ diŋo ka ɲoo moyi. Niŋ miŋ niŋ diŋo ka moyi, m bi taa moo le ye a banta, ɲiŋ musoo ye a ke ɲaameŋ, exactly, m be a ke la wo le ɲaama. Haa. Baraka. Hawa, baraka baake, Hawa, baraka baake, baraka. Doo fanaŋ fele, ŋa wo fanaŋ taa, biriŋ Hawa bota jee. Allo, salaamu aleykum. Allo? Allo? Yes, m baadiŋ, bisimilaa. Seex Umar, koritaa. Tana wo tana, nte jumaa le mu? Nte le mu Alaaji Siise. Alaaji Siise, Alaaji be n kili kaŋ mini? M be kaŋ Angleterre. Yoo, bisimilaa programme kono, Alaaji. England. Yoo, nte fanaŋ ŋa ali la kumoo moyi le. Haa. Yoo, bari komi kacaa be ɲaamiŋ. Nte ŋa meŋ miira komi moolu ka jaabiroo samba ɲaameŋ. Haa. Musoo le ye ɲininkaaroo ke, kewo maŋ feŋ fo, bari kewo maŋ balaŋ kuu la jee, bari kuma maŋ futa, a naata a si balaŋ kuu ke jee. Hani, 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 ate maŋ feŋ fo. Musoo le leetoo safee naŋ jaŋ. So, saayiŋ musoo le leetaroo safee. Haa. I ka i lamoyi miŋ na, talaa domandiŋ, Alaaji, wo i maŋ a je wo le ka kuma. Alaaji? Yoo, bisimilaa. Yoo, komi m be miŋ fo, musoo ɲiŋ, ate le ye ɲininkaaroo ke. Haa. Haa. Bari kewo feŋ fo, a maŋ balaŋ kuu la jee. Bari niŋ a maŋ balaŋ na kuu la, kuu le futata i ma. Haa. So nte ŋa a miira moo ɲanta miŋ ke la, i ɲanta musoo le yaamari la, ate si miŋ ke noo. Yaa. Ŋa a talaa le di. Aha. Ok, haa, saayiŋ ka i moyi le, a be seneyaariŋ set. Yoo, komi n ka miŋ fo wo le mu, bari musoo le ye ɲininkaaroo ke, kewo daa te jee, bari niŋ i ye a tara kumoo le futata a ma ko ate ke la, bari m be jaŋ ne, i maŋ feŋ fo n ye, n te soŋ na. Haa. Moo si naa feŋ fo noo kewo la kuwo to. Kewo maŋ kuma fo de. Yoo, saayiŋ m be temboo miŋ to, musoo le be jaakali buŋ kono, a be ɲininkaaroo la, a si muŋ ne ke noo. Haa. A si taa fo hani a si jara, a ye taa musu, a ye taa diŋolu fee kaadiyaa, wo ye futuwo siti. Bari a te a fo la ɲiŋ ye. Bari a be wo le ɲininkaaroo la moolu bulu saayiŋ puru moolu be a yaamari la meŋ na. Haa, exactly. So ŋa a miira wo yaamariloo ɲanta futa, moolu ɲanta musoo le yaamari la before ka kewo bila, bari kewo maŋ feŋ ke foloo. A maŋ kuma fo i ye, ali ye a nii le, m maŋ soŋ, n diŋo le mu teŋ niŋ teŋ. So musoo le be loodulaa ɲini kaŋ, moolu be muŋ ne fo la, a naata mina loodulaa meŋ taa. Alaaji, ite be muŋ ne yaamari la musoo la? Komi nte la yaamaroo mu meŋ ti. Komi musoo si i miira. Ka diŋo keta ɲaa wo ɲaa. A keta ɲaa wo ɲaa, kuwo duuta ɲaa wo ɲaa, labaŋo mu faayaa le ti. Bari a taata bari a musoo bari, diŋolu bariŋo yaa, diŋo bariŋolu ye ɲininkaaroo ke ko, musoo, faa le ye kiilaa kii naŋ baŋ, fo baa le ye kiilaa kii naŋ. Biriŋ a koyita a ma, wo ye a buloo bo a kuwo kono, a ko a te a buloo dundi la jee. Haa. Wo ɲanta ke la ate fanaŋ ye kawandoo le ti. So dammaa ɲanta a hakilimaayaandi la le. A ye a jiibee a ɲanta muŋ ne ke la. Because niŋ a ye a tara ko a ye kumoo futandi meŋ ma tooɲaa, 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 baariŋ keo le mu meŋ be sahayaariŋ. N maŋ a miira wo si a la kayiroo bayi miŋ ye a loŋ ko nafaa, miŋ be ate niŋ wo bee nafaa la. Niŋ a tara tooɲaa bi jee. So nte le yaamaroo miŋ ti musoo ye miira baake, baake, baake. Haa. A diŋyaa kuwo a ye wo bula. A munta a ye kuwo murundi, fayidoo to a ye kuwo murundi faa kaŋ doroŋ. Yaa, i ye a loŋ kuu wo kuu a keta ɲaa wo ɲaa diyaamoo le ka a baŋ. Kuu warata ɲaa wo ɲaa kacaa le ka a baŋ. Wo le mu tooɲaa ti. So, a ye hakilimaayaa, a ye miira, a ɲanta meŋ ke la, moolu be yaamaroo meŋ dii la a la, a ye a lamoyi baa, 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 kaadiyaa taa kuwo, a ye wo tu jee. Nte la yaamaroo mu wo le. Ok. A baraka baake Alaaji. A baraka baake. Yaa. Ŋa doo fanaŋ taa, hani saayiŋ diaspora. Alo, salaamu aleykum. Wa aleyka salaam wa rahmatullahi. Cheikh Omar. Naam, jumaa le mu? Nte le Maheri Gassama, South America, France Guyana. Ok, Gassama, bisimilla programme kono. Alhamdulillah, i la programme ka interest baake le wallahi, a ka n kiidee fata jaŋ baake, n ka a lamoyi hakkiloo ka bula suu la. Alhamdulillah, ndeysaan. Yoo, anyway, n be musoo le sabarindi la. A fo musoo ye sabari. A ye buuɲaa futandi wuluulaa ma. Wuluulaa kee be baluuriŋ ne. A ye buuɲaa futandi a ma, dindiŋo maŋ feŋ ke. Niŋ i la futuwo banta, musoo ka a niŋ dindiŋolu bitaa. A labanta ɲoo saboo la, kaati te a la, m bi taa la, a ye a bula bula, niŋ a ye taa, bari kee kana dindiŋolu tu jee, because a wuluudiŋolu le mu. A ye i topotoo. Musoo fanaŋ kana a je ko ɲiŋ dindiŋolu taata kee maŋ i topotoo, a maŋ ɲiiɲaa, tooɲaa tooɲaa, i diŋolu le mu, a taata daa wo daa dindiŋ to, i kontoŋo le be wo dindiŋolu bala. So a taata a siita futuwo la, musoo ye a lanfe, a taata kara doo la, musoo maŋ ɲaŋ na a ke la. A ye a ke miŋ kamma, maybe kamfaa le mu walla anyway kuu le dunta i teema miŋ ye a loŋ ko a te saata noo la. A si sabari, a ye buuɲaa futandi faa ma, faa fanaŋ ye sabari, a wuluudiŋo ne mu, a ye musoo dii kee la, a lafita miŋ na, a ye futuwo sii. Nte la miiraroo to, n maŋ londi soto, but n na jondiyaa miiraroo to, ŋa a miira a ɲanta laa la wo le ɲaama. Gassama, a baraka baake, a baraka Gassama. Because ŋa a je ɲaamiŋ daal, futuu bawunu ka siyaa, futuu bawunu ka, bari keelu, ntelu keelu fanaŋ ŋa n sabari. Ŋa n sabari, musoo miŋ ye a loŋ ko i taata i niŋ a jiidita. A kuyaata ɲaa wo ɲaa i sabari, biriŋ i be a ɲiniŋ na kuma diimaa doroŋ ne be fo kaŋ. Wallahi, wallahi. Musoo naata a jiidita i ye, a duuta ɲaa wo ɲaa ɲaama, niŋ i niŋ a maŋ taa noo, kana a bula. Maaɲoo ɲiniŋ, i ye a laa taa le sii, a be faliŋ na le. Bari ka a bula a niŋ dimbaa le ye taa, i ye taa i ye i ɲaa kaasi dindiŋo la fanaŋ fo futuwo ye sii. Baa be a fo la le a maŋ a daa ke dindiŋolu la kuwo to, n te buuɲaa futandi la a ma. Faa boloo le mu, bari baa fanaŋ a te dindiŋolu nii laa noo la. Impossible. Faa te buuɲaa futandi wuluulaa ma. A baraka baake Gassama. Kumakaŋo ti wo, Alsal. A baraka, a baraka, a baraka Gassama. Bee ŋa Gassama fanaŋ moyi le, a ye miŋ fo. Doo fanaŋ fele, ŋa wo fanaŋ jiibee suujaŋ. Alo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. N baadiŋ, too duŋ, i be n kili kaŋ miŋ? Nte Malaŋ Kijera Fara to. Kijera, bisimilla programme kono. Seeku Umar, a be ɲaadi? Alhamdulillahi. Ali la programme kummayaata baake. I moo kende. Ali a fo musoo ye sabari. Musoo ye sabari de. A faa ye futuwo samba dindiŋ faayaa. Ɲiŋ siifaa jamaa jamaa le ka ke, bari a ye sabaroo taa doroŋ. Haa, a faa ye dindiŋ kuwo bee samba dindiŋ faayaa. Diŋ wo diŋ niŋ i ye a wuluu, i ye feŋ wo feŋ niŋ ka a kuntoo, saama siniŋ Ala ka i ɲininkaa a la le. Niŋ i ye diŋ daa ɲiniŋ, niŋ i faata, laakira siniŋ Ala ka i ɲininkaa a la le. A ye diŋ daa ɲiniŋ, a maŋ a daa ɲiniŋ, ate ye sabari doroŋ, a ye futuwo samba faayaa, Ala be barakoo duŋ na futuwo le. Haa, kaadiyaa kuwo kaŋ, a ye wo bee, a ye sabari, a ye wo bee landi jee. Haa, a ye sabari, Ala niŋ kiilaa, a ye taa futuwo siri dindiŋ faa yaa. A baraka baake, a baraka. Haa, ok. Seku Umar, a baraka. I ye Pa Modou kontoŋ n ye baake. A fo a ye n b'a kontoŋ na baake. A be i lamoyi kaŋ, a be i lamoyi kaŋ. Haa, i ye a kontoŋ n ye baake. Aniŋ kuruu diŋ niŋ Banfa Sanuwo, n na moolu le mu i ti de. Tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Haa, Sanuwo kunnankoo, ate mu domoroo laa le ti nak, n mu Malaŋ Kijera. Ndeysaan, tooɲaa. A baraka baake Kijera. A baraka, a baraka, a baraka. Ŋa ate fanaŋ na kumoo moyi le, a munta ŋa doo fanaŋ jiibee, doo fele ŋa wo fanaŋ taa. Aloo, salaamu aleykum. Aleykum salaam. N baadi, too domo niŋ i be n kili kaŋ miŋ too le? Seku Umar, Boru Jeyte le mu, Brikama. Ok, Jeyte Kaba, bisimilla programme kono. Kumoo mininte ɲaa wo ɲaa. Haa. Musoo ye sabari de. A ye sabari de. Faa kote te futuwo kiti noo la niŋ a maŋ ke a faa. Diŋo faa koolaa. Hani ka a tara kaabiiloo kono moo kiliŋ ne tuta jee. Haa. Moo kote maŋ, sariyaa maŋ siloo dii moo kote la, niŋ a si futuwo sutu sakura faa faŋo la baluwo. Musoo ye sabari doroŋ. Aniŋ kewo ye ɲoo moyi. Ok. Kana kewo la kuwo kampa, kana a tinna a ka a be kuwo dindi la kewo. Kana wo. Ok. A ye sabari doroŋ, i ye ɲoo moyi. Iyo. Faa le ɲanta futuwo sutu, bari sariyaa maŋ semboo dii moo kiliŋ ne ti niŋ a si futuwo sutu. Iyo. Faa le baluuriŋ. A baraka baake, n baadiŋ, a baraka. A baraka, doo fele ŋa wo fanaŋ jiibee. Aloo, salaamu aleykum. Aleykum salaam. Omar Fofana. Naam. Alhaji Kumba Sedi. Bisimilla Kumba, programme kono. Programme, n ŋa a tara i ye a commencé n kooma. Keli bori la, a buka kuma koyi soto de. Haa. Croisement to n bi taa garage to. N bota croisement to n bi taa garage to. Haa. Ŋa a je moto baa be looriŋ, transformer be looriŋ jee. Haa. Naata de. N ko haa, Pa Modou la kumoo naata. Haa. Transformer naata le de, ŋa moto baa je, a be looriŋ jaŋ, ŋa le be a jindi la wo le. Miŋ to? Na, tondi, nawet jaŋ Misira. Ok. Kumba, butun doo le ye joloŋ de, tuwo. Ŋa a miira, a lafita transmitter kuwo doo le fo la, transformer la kuwo. Aloo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. N baadi, too duŋ aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? Baba K Cissé, Busumbala. Ok, bisimilla Busumbalankoolu. Ko tanante. Tana wo tanante. Naam. I ye a loŋ ɲiŋ kuwo be ɲaameŋ. Haa. Ɲiŋ maŋ ke aada ti, farloo le mu, sunna bambandiŋo le mu. Sunna bambandiŋo le mu. Futuwo mu sunnoo le ti. A bambandiŋ waramaa baa de. Mene ye futuwo waliyo faŋo loŋ ne, futuwo waliyo? Hani. Wo le mu faakundoolu ti. Wo le mu? Wo le mu faakundaa ti, wo le mu futuwo waliyo ti. Faakundankoolu, wolu le mu futuwo la waliyo ti. Wo le ka duɲa futuwo la. Niŋ a tara faakundaa banta, kenseyaata. Haa. Mandinkoolu ka a fo le, diŋo be baalaa la, a be faa la. Bari a te taa noo baa la fo niŋ faakundaa kenseyaata. A fo musoo ye ko. Haa. A be i lamoyi kaŋ ne, a ye sabari, Ala ye kiilaa, sabaroo meŋ be jee. Haa. A ye diŋolu meŋ samba, a taa nte, faa le taa mu diŋolu ti. Faa fanaŋ maŋ diŋolu daaɲinoo meŋ ke, a maŋ feŋ ke jee, kamfaa, musoo la kamfaa, a jiki diŋolu kaŋ, Ala be wo fanaŋ busa la wo la le. I kana kumoo moyi baake le. Ate fanaŋ, ka ate keɲoo wuluu la, i ye a bula musoo bulu, hani musoo talaata. Haa. Wo kamfaa maŋ ɲaŋ jinna dindiŋolu kaŋ. Wolu te kontondoo soto niŋ a maŋ ke wo kontoŋo ti. Wo le mu tooɲaa ti. Kaari ite sela duniyaa kono, meŋ ye a loŋ maadaama faakundaa be haarariŋ. Kaadi meŋ se futuwo siti wo diŋo ye. A kana a diŋolu futuu ɲaa koleyandi. Parce que niŋ i ye a loŋ ko ɲiŋ baamaa maŋ soŋ a kee, a niŋ a kee talaata, i kuyaata diŋo noo kuwo la. Saa jumaa diŋo noo kuwo to pour que futuu. Maa be wo diŋolu futuu la ka a samba i la buŋ kono. Ɲiŋ baamaa maŋ ke sabarilaa ti. A ye a diŋolu bee taa kee bulu, a ye i samba naŋ, saayiŋ diŋolu futuu ɲaa m be miira kaŋ wo le la. Anduŋ moo bee ka hami le diŋ musu kendoo ye a samba i la buŋ kono. Haa. Anduŋ baa le mu karambuŋo ti musoo ye, diŋo ye. Saayiŋ niŋ wo karambuŋo maŋ beteyaa duŋ, saayiŋ miŋ bi taa, diŋo be ke la ɲaadii le? Haa. Ali a fo musoo ye ko a ye a diŋo topatoo ɲaameŋ, a ye a balundi ɲaameŋ, feeree meŋ na. Niŋ a maŋ i balundi haraamoo la, Ala be a joo la a la le. I ka n fahaamu le? Haa. Kaadii te soto duniyaa kono miŋ be futuo, saayiŋ diŋo murundi a faa kaŋ. Ok. Ŋa kewo fanaŋ daa kono kumoo lamaa, a be meŋ fo la, nte ye wo le soto. Ok, a baraka baake, a baraka, a baraka. A baraka baake, Muhammadu, n ka a fo i ye ne m batuu, bari bisimilahi, Muhammadu. Yes, Muhammad, bisimilahi. Ayiwa, n be kontoŋ na baake fo aniŋ lamoyirilaalu muumee bee. Yoo, n fanaŋ ye i joo niŋ jaamaaminkoolu bee. Yoo. Nte ŋa meŋ soto jee, n si meŋ fo noo jee. Haa. Musoo ɲanta sabari la le. Fulanjaŋ fanaŋ, diŋo fanaŋ daa wo daa, faa la taa mu. Sako futuwo la karoo, sariya na kiitiyo to niŋ i naata jee. Haa. Musoo muka musoo futuu siti noo. Faakundaa ka futuwo siti, niŋ faakundaa banta, naata wolu maŋ tara jee. Haa. Wo tumoo baarinkelu ka futuwo siti. Niŋ baarinkelu te jee, fereŋ. Wo tumoo diŋo si futuwo siti noo, a si futuwo ɲiiɲandi noo a baa niŋ kee teema noo. Niŋ a tara wolu bee maŋ naa soto noo fereŋ, wo tumoo le kaadii ka futuwo siti. Bari moolu ka mistake o soto jee baake futuwo la karoo, because bari maŋ ɲaŋ na futuwo siti la faa be baluwo kono. Anduŋ musoo fanaŋ te musoo ke noo la futuwo la waliyoo ti, because waliyoo daa wo daa wo ka ke kewo le ti. Bari a ka ke faakundaa le ti, wo imma kotoo, wo imma diŋ. Ɲiŋ mu sariya na sartoo ti. Futuwo ɲiŋ fanaŋ, futuwo maŋ ke comme ça ka a fo sunna faŋo, futuwo mu farloo le ti. Farloo le mu de. Ala le ye moolu yaamari. Futuwo naata farloo, bari moo si meŋ fo noo doroŋ, i si a fo musoo ye a ye sabari. Haa. Dindiŋ ɲiŋ fanaŋ, a keta ɲaa wo ɲaa ndiŋ, hani a naata muŋ kuu la duuta ɲaa wo ɲaa ndiŋ, diŋ ke niŋ faa ke, i te taa faa koteŋ soto noo la, meŋ ye i wuluu wo le be ke la i faa ti. A si duu ɲaa wo ɲaa ndiŋ, i si wakkili i ye tu a ko, because a keta ɲaa wo ɲaa ndiŋ, diŋ la hakkoo be faa kaŋ ɲaameŋ, faa la hakkoo be diŋ kaŋ wo ɲaa. Yoo, m be daaniroo kaŋ, alamu Ala ye somantaa be naŋ, so domandiŋ na soro, musoo si ke sabarilaa ti, feeroo ke, ɲoo moyoo ke. Bari komeŋ faa fanaŋ maŋ naa loo diŋolu la kuu la fereŋ, biriŋ tuma la miŋ ne ɲiŋ ka a bee samba la le, ate ka a ne samba, wo naata i bee samba, ate fanaŋ naata a daa bondi jee fereŋ. Ate naata a daa bondi diŋ la, haa, wo mu a niŋ diŋo teema hakkoo, diŋ niŋ faa teema hakkoo, faa maŋ a la hakkoo timmandi. So, wo be laariŋ, bari futuwo la karoo niŋ i naata wo la keŋ. Sariya na kuwo to keŋ, bari te a ke noo la, baa te a ke noo la. Fo faa doroŋ. Wo keŋ diŋo maŋ a diŋ doroŋ na. So, a niŋ a diŋ teema hakkoo, hakkoo ɲiŋ a maŋ wo taamandi. Bari saayiŋ naata duŋ hakke doolu fanaŋ kono, meŋ ye a loŋ ko moo koteŋ te a ke noo, ate le si a ke noo. Niŋ a tara tunniŋ a balanta sartoolu la, sartoolu bee timmata, ate balanta balaŋ ɲiŋ daliila te a kaŋ. Haa. Wo tumoo loŋ, ɲiŋ doolu si naa ke noo, fandiŋ si naa ke noo, doolu fanaŋ, hani saayiŋ wolu fanaŋ be balaŋ kaŋ daliila te i bulu aniŋ baarinkelu, kaadii ye semboo soto pour a ye a ke. Ok, ok. A baraka baake m baadiŋ. Misilimaa diinoo. Ŋa domandiŋ meŋ fahaamu jee, wo le mu ntelu la fenkoo ti. Alamu Ala ye n so mantaa bee. Amiin, Allahu ya Rabbi, amiin, amiin, amiin. A baraka baake, a baraka baake. Ɲaata, ɲaata. Doo fele ŋa wo fanaŋ taa. Alo, salaamu aleykum. Alo? Alo. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Butuwo, Ajaratu, i bisimila programme kono. Seyi Umar, i be ɲaadii? M be jaŋ doroŋ. Yoo, m be lamoyilaalu bee kontoŋ na. Saaɲaŋ baa, lamoyilaalu bee be i lamoyi kaŋ. Yoo, n ko a ye bii fanaŋ programme o fanaŋ important baake. So, nte ye meŋ, n fanaŋ ye domandiŋo meŋ soto, ŋa moolu la kumoolu lamoyi, moolu ye kuma kende jamaa fo. Haa. Bari nte ko m be meŋ fo la, ŋa moo dantaŋ fanaŋ moyi, i be a fo kaŋ ko diina tiyolu fanaŋ ɲaŋ na finti la le diyaamoo. So n fanaŋ fee ko wo fanaŋ mu kuu le ti meŋ importanta. I be miŋ nooma teŋ de, ŋa a miira ate mu diina tiyelu ti. Ok. Because nte ŋa meŋ miira, tooɲaa n si meŋ foloo faŋo fo. Wo le mu ɲiŋ ti ko tooɲaa musundiŋo ɲiŋ, niŋ i ye a je m bee be a daani kaŋ, a ye sabari, a ye sabari. Kuu le keta a la, m bee ye meŋ loŋ niŋ a la teema, meŋ ye a loŋ a maŋ ke kuu. Miŋ maŋ beŋ de. A maŋ beŋ. So n fee ko, komi moo ka ɲina woto la le domandiŋ. Because musoo maŋ balaŋ ko kewo le taa mu diŋo le ti. Musoo maŋ balaŋ ko kewolu le ɲaŋ na dindiŋolu futuwo siti la dindiŋolu teema. Yala a maŋ balaŋ wala? So wo kamma la komi n fee ko maybe niŋ n be diyaamu la n ɲaŋ na meŋ to fo la wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ n ko musoo ye sabari. Ŋa muru kooma ŋa a fo he bari kewolu, ali n kana soŋ ɲiŋ na. I ye diŋo wuluu. I la musoo niŋ a ye taa, ite ye sii 12 laa ɲoo kaŋ, i ye daa bo la dimbaayaalu la kuwo to. I ye ɲiŋ muta ko a keta ɲaa wo ɲaa luŋ be sii la a muru la nte kaŋ naŋ ne. Because i ye a loŋ laariŋ wo le la ko luŋ be sii la a muru la n kaŋ naŋ ne. Haa, nte ŋa meŋ je kuwo kono, wo le mu ɲiŋ ti ko biriŋ futuwo banta, kamfaa le ye i bee soto, i bee hakkiloo ye jamfaa. Musoo niŋ dindiŋolu taata wo kamfaa kamma la, kewo ɲiŋ wo kamfaa le maŋ bo a la. A ye ɲiŋ muta ko a bula niŋ i ye taa. N ka a keta ɲaa wo ɲaa, a fanaŋ ye a daa bo dindiŋolu la kuwo to. Bari nte be moolu daani la meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, n na alifaalu meŋ be suwo kono, n na londitiyolu meŋ be suwo kono, niŋ i ɲaa ye kuwolu je, meŋ i ye a loŋ ko, aniŋ n na diinoo niŋ aadoo maŋ taa, i ye wuli i ye diyaamu, janniŋ a be futa la ɲiŋ taayimoo to. Janniŋ n be futa la jaŋ to, n tambita waati jamaa le la, ɲiŋ kewo niŋ ɲiŋ musoo bee be baluuriŋ Gambia kono, i be alifaalu le koto, i be diinatiyolu le koto. Moo maŋ wuli meŋ bi taa, meŋ be a fo la i ye ko, hey, ali kana ali niidiyaa dammaa sanka. I ye a fo kewo ye ko, kana niidiyaa dammaa sanka, kana i la kamfaa dammaa ɲiŋ musoo kaŋ, kana a bula wo dammaa nooma. Bari i maŋ i la Mansa Tallaa ye dookuwo meŋ laa i kaŋ, niŋ i ye a tara i ye dimbaayaa soto. I la dimbaayaa hakoo, i miira wo la. Moo maŋ soto jee meŋ be loo la baŋ, aniŋ moo maŋ soto meŋ ka kewo hakkiloo bulandi wo la baŋ. Wo aniŋ fanaŋ, fo kewo fanaŋ, komi a dookuwolu, a kotoolu, moo maŋ tara jee meŋ fanaŋ ye a loŋ ko a si loo dindiŋolu faayaa daa to. I si a je bii n ko de nuŋ janniŋ musoo be a dindiŋolu bariŋ point la moolu ye, a be a fandiŋolu le point la. Nte be moolu daani la komi n kana ɲina wo la diinoo, niŋ n be diinoo kumoo fo la. Ŋa diinoo kumoo fo, a moo bee la karoo la. Because biriŋ Ala ye diinoo samba naŋ, hani n na aadoo, hani n na aadoo. Komi n ɲaŋ na wo le ke la n na aadoo kono, meŋ maŋ a ke kuu doroŋ ŋa a fo ite maŋ a ke kuu. Ite maŋ a ke kuu, meŋ maŋ a beŋ, ŋa a yitandi i maŋ a beŋ. Haa. Anduŋ ŋa wuli fanaŋ ka diyaamoo ke, n na moolu ka wuli ka diyaamoo ke moolu teema mennu ye a loŋ ko janniŋ n be sii la bii la, because dindiŋolu ŋa a loŋ ne ko dindiŋo buka tu dindiŋyaa la. Luŋ be sii la a be keebaayaa la le. Kewo ye ɲiŋ loŋ ne ko niŋ dindiŋolu tana maŋ naa i soto, i maŋ fayi i be i niyo la, luŋ be sii la i be futuu la le. Komi nte maŋ a understand, muŋ na komi a bee mu doroŋ seetaani na baaroolu ti. Nte ŋa meŋ je wo le mu ɲiŋ ti, haa, kamfaa tambita i bulu, haa, kamfaa meeta a tambita i bulu, a taata fo a futata dulaa jaŋ to, fo bii n be ɲiŋ kono. Bari hani bii, komi moolu be meŋ fo doroŋ, n fanaŋ be n daa seyi la wo kaŋ ko, musoo ɲiŋ, a ye sabari, a ye sabari, ate maŋ need, komi ate niŋ ɲiŋ kewo ye kuu duŋ ɲoo kono de. Niŋ a tara hani bii, niŋ ate la kamfaa le be wo ɲaama. Bari a ye dindiŋo, a ye kewo meŋ naata dindiŋolu ɲini doroŋ, a ye a fo a ye ko, dindiŋolu faa be ɲiŋ dulaa kaari le. So, i si taa jee. Yala silaŋ ate niŋ wo maŋ kuu soto silaŋ. Bari komi puru ka ɲiŋ koyindi moolu ma mennu ye a loŋ ko, because kambaanoo doo naata jee. A ko, ka a yitandi ntolu fondinkewolu la, mennu ye a loŋ maŋ futuu kuwo kalaŋo loŋ. Bari saayiŋ n ka wolu karandi muŋ ne la? N ka fondinkewolu karandi ɲiŋ na ko, niŋ i niŋ ite la musoo, niŋ i niŋ a talaata, niŋ a tara i be kamfaa kamma le, i diŋolu kana i tekkeyaa. Nte fee n ka fondinkewolu karandi wo la, n maŋ ɲaŋ na fondinkewolu niŋ dimmusoolu karandi la wo la. So nte fee, niŋ kamfaa keta, niŋ futuu baŋo keta, futuu baŋo la jokonoolu mennu bi jee, kuwolu mennu ka tara jee, alifaalu ye tara looriŋ wo la, waati wo waati ka moolu hakkiloo bulandi wo la, waati wo waati ka moolu hakkiloo bulandi ko diinoo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ maŋ ke duniyaa kuwo ti, ɲiŋ mu laakira kuwo le ti. Tooɲaa. Nte fee ko niŋ n ka loo wo nooma, siniŋ sooma, i ye a je kuwo doolu bi jee, maybe Ala be wolu sooneyandi la n ɲe le wo. N be a fo la moolu bee ye a baraka baake. Ok. Bituŋ niŋ ŋa kuma fo, meŋ maŋ taa ko, bituŋ moolu si yamfa n ɲe. Kono n ko n be wo le la, Ala kacaa kaŋ doroŋ. Baraka, baraka, baraka. Ala baraka baake. A benta, a benta, bari bituŋ musoo be i lamoyi kaŋ ne ɲiŋ tembeŋ, a be yaamarolu kiliŋ kiliŋ tomboŋ kaŋ, a baraka baake. Baraka. Yeah, ala baraka. Bituŋ doo fanaŋ jiibee, doo fele jaŋ, Sadio, ŋa wo fanaŋ jiibee, ate be suu le, suu niŋ wula bee le be biisiriŋ. Allo, salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Yoo, Seeku Umar. Naam, jumaa le mu? Hani seŋ donto ntolu la. Yee, m buka donto ke jamaa. I maŋ ɲiŋ je musu programme ke, jamaa be call ke la. Haa. Muŋ na, ali ŋa miira nuŋ ko n te tu la duniyaa jaŋ be faa la. Ndeysaan. I ka musoo doo je. Biriŋ musoo be bo la jee, maaɲoo bi jee le baŋ. Fo a dammaa le bi jee. Haa, wo maŋ safee letiro kono nak. Haa, wo maŋ safee jee. Hani maŋ maaɲoo kuma fo jee, ate talaa la fo doroŋ aniŋ diŋolu. Yoo, i ka musoo je le, aniŋ maaɲoo ye sii, i te beŋ na. Yoo, ma ate lafila la, waraŋ musu keebaa te lafila, waraŋ maaɲoo. Ala naata ite niŋ kee dandi. Ite be wo siiɲaa kono. Haa. I ko kee ko i ko niŋ i ye bula le. Fo a bula le baŋ, fo musoo la a bula, n be ɲininkaa la wo fanaŋ. I talaata le de ko, a ko futuwo, musoo ye miŋ safee wo le naa, a ko i la futuwo banta le. Haa, kee la a bula fo ate faŋo taa. A ko futuwo banta, a ye wo le safee. A maŋ a fo fo kee la ate bula fo ate le kee bula, a ko i la futuwo banta. Nte ŋa i kanu, n be lafiriŋ ŋa futuu i ye. Haa. Ye, n be lafiriŋ ŋa futuu i ye, n maŋ lafi ka bo jee. Fo a ye maaɲoo le ɲini, wo le dunta i teema baŋ. Wo duŋ Ala la laɲinoo, seyitaanoo, wo le dunta i teema baŋ. Niŋ ali ye kee fo, ali musoo, niŋ ali ye musoolu fo, ali keelu fanaŋ fo. Kee doolu maŋ tiliŋ. I faata musoo la, kana faa i diŋo la. A kawakuyaata baake. Ali je juubee de, ɲiŋ keelu minnu be ka diyaamu, musu diyaamulaa maŋ siyaa jaŋ de. Kee diyaamulaalu wolu le be siyaariŋ. N se miira ko n te tu la jaŋ. A miiroo mee, saayaa be ke la. Wo te baayi la. Anduŋ niŋ saayaa keta kiitiyo be tee la de, fo musoo naata jooyaa dammaa la niŋ saa. Ndeysaan. Kee ɲanta sabari la le, musoo ka futuu le, kee ka futuu. Haa. Wo la diyaamoo te jamfa la, bari ɲiŋ kee miŋ bee ka diyaamu, i ka a fo musoo ye teŋ, a fo musoo ye, muŋ ne keta fo futuwo banta? Haa, a munta niŋ i ko musoo ye sabari, i ɲanta a fo la keelu fanaŋ ye sabari. Haa, kaatu a maŋ ɲaŋ na diŋolu tu la jee. Haa, ndeysaan. Haa, niŋ talaata fanaŋ, a si musoolu, a si diŋolu topatoo. Wo le mu tooɲaa ti. Haa. A baraka baake naa. A baraka, ala baraka. A baraka. Haa, haa. Baadiŋ, bari n na musoo be i lamoyi kaŋ ne de, miŋ ye leetiroo faŋo kii naŋ. Doo fele, allo, salaamu aleykum. Allo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. M baadiŋ, jumaa le mu, aniŋ i be n kili kaŋ miŋ? Baba Cissé, Barcelona. Ok, Baba, bisimilaahi programme kono. Yoo, n be programme kanuntewo bee kontoŋ na. I bee be i lamoyi kaŋ. I bee toolu niŋ kontoŋ la, n be looriŋ i la bundaa to, n be a fo la assalaamu aleykum. Yoo, n bee ŋa i joo, aleykum salaam wa rahmatullahi. Ba Umar, komeŋ kumalaalu ye a fo ɲaameŋ, kuma te jee fo kaseeɲoo la kumoo kaŋ. Yoo, nte lafita yaamaroo meŋ ke la, ka a tandi n baadiŋolu la ko, niŋ a tara nuŋ misilimoo le, ntelu bee be sansaŋo le kono, sansaŋo meŋ ye a loŋ ko, n na kuuɲaalu be wolu dendiŋ wo le la. Ŋa ntelu batandi baake, janniŋ n be wuli la kuwo la, ka a tara n dunta fo n jamfata a kono. Ndeysaan. A ye a la baake, musilimoo be duŋ na kuu wo kuu kono, janniŋ i be kuu wo kuu ke la, i ye ɲininkaaroo ke, ite le be sansandiŋ diinoo meŋ na, a ye muŋ ne fo ɲiŋ. A ye muŋ ne fo kuwo to, i be miŋ na teŋ. Haa, niŋ wo nte, niŋ wo ɲininkaaroo keta, kewo ye meŋ ke, a si ke noo a te wo ke la. Niŋ wo ɲininkaaroo fanaŋ keta, musoo ye meŋ ke, a si ke noo a te wo ke la. Yoo, komi ɲoo yaamaroo le, n kana duŋ kuwo kono fo ŋa nukuŋ a kono, n maŋ fintidulaa soto, n si naa fintidulaa doo ɲini, ŋa finti bundaa la, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke fintidulaa ti. Yoo, bari kuwo ɲiŋ boyita waatoo meŋ na, niŋ musoo ye ɲininkaaroo ke, janniŋ a niŋ diŋolu bi taa, Isilaamoo ye muŋ ne fo wo to, sariyaŋo ye muŋ ne fo wo to. Haa. Yoo, kewo fanaŋ na munaŋ si a koo dii musoo la, a ye ɲininkaaroo ke, Isilaamoo ye muŋ ne fo wo to, sariyaŋo ye wo landi ɲaadii. Tumandoo baa to n be kuwo meŋ kono, wo te ke la. Yoo, wala ye a fo ɲaameŋ, musoo si sabari. Yoo, Tomboŋ moo jamaa la kumoo kono, ka a tandi ko musoo te futuwo, musoo buka a siti noo. Si duu ɲaŋoɲarandiŋ fo kewo ye maabee jee. Kuu si koleyaa ɲaŋoɲarandiŋ fo a si baŋ, bee ŋa ke muɲalaa ti, ŋa ke sabarilaa ti. Yoo, kewo maŋ ɲaŋ na kamfaa jaara la kamfaa la. Niŋ kuwo dunta i niŋ moo teema, ate ye kamfaa daa tandi le, ite fanaŋ buka wo kuwo jaara niŋ kamfaa la. Diinoo meŋ kono, ite ka wo le ɲininkaa, diinoo ye muŋ ne fo ɲiŋ kuwo to. I si a je niŋ ite fanaŋ ye wo bundaa taa doroŋ, i te naa mistake wo soto la sooma. Bari ali kana kamfaa jaara kamfaa la. Kamfaa la. Tumandoo baa to niŋ n siita buŋ kiliŋ, n siita kafu kiliŋ, i te maarii te i kuŋo jimi la. Yoo, niŋ i ye a je moolu ka a fo, kaari ye ɲiŋ ke le de, a maŋ ɲaŋ noo ke, bari i fanaŋ ye ɲiŋ ke le, i maŋ ɲaŋ noo ke le, ɲininkaaribaliyaa le ka a saabu. Ɲininkaaribaliyaa le ka a saabu. Woto ntelu bee be dahaariŋ ne, n be firindiŋ, parce que luwaalu le be laariŋ ntelu la baluwo be dendiŋ meŋ na, niŋ a koleyaa kuwo soto, i na munaŋ kuu kuu ke. Ɲininkaaroo ke, nte be diinoo meŋ kono, a ye muŋ ne fo ɲiŋ kuwo to, i ye wo taama doroŋ, inshallah, bee be dahaa la. Haa, Moro. A baraka baake. Niŋ n futata jaŋ, n be kiyankoolu bee kontoŋ na, n be duwaa la i bee ye siimaayaa aniŋ jaati kendeyaa. Amiin, Allah ya. Kori i maŋ ke kiyankoolu? N be ɲiŋ tandi la i la ko ntelu ka munoo miŋ ne soomandaa de, bari ka a ke kontoŋo niŋ siimaŋo niŋ daasaamoo ti, ntelu buka wo ke de. Moro, jumaalu le duŋ ko? Seydi Fatajo, nte bota Baliw Salikaɲe de, n be kiyankoolu bee kontoŋ na baake, a fo i ye ntelu ka munoo miŋ soomandaa dammaa le. Bari saayiŋ kiyankoolu ko munoo sawunta Balibu le. A maŋ sawu, a maŋ sawu, a fo i ye kiyanka doo be jee, i ye a ɲininkaa, n te a too fo la. Wo ko kiyaŋ, i ka munoo miŋ soomandaa aniŋ wulaaroo, aniŋ tilibuloo. A baraka baake, a baraka. Ok, a baraka, moolu bee kontoŋ, inshallah, ali maa le jam. Amiin, Allah ya rabbi, a baraka. Yaamaroo de. Naa de, ŋa a loŋ silandi kibaaroo jamaa, yaamari jamaa ye wolu soto. Alo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Malayin Jane. Yoo, Sankalaŋ, Busumbala. Bisimila programme kono. Alla kacaa diyaata. Alhamdulillahi. Munta ka ɲoo soto keloo la jee le. Haa, surtout niŋ diina moolu wolu kafuta m ma de, wo diyaata n ye baake. Haa, Sadio ko futuwo mu Ala batoo le. Aduŋ Ala batoo meŋ wo meŋ i si a loŋ ko a ye siti dulaa le soto, a ye firiŋ dulaa le soto. Niŋ i ye kara juubee, i si kara doo juubee. Haa. Niŋ futuwo be siti la, kumoolu le ka fo jee mennu ye a loŋ ko ali bee ɲanta ali hakkiloo tu la jee. Niŋ a taata fo waaliyo naata jee, kitaaboo ye meŋ fo jee ɲanta taa la wo le la. A ko, وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. Niŋ a ye a tara ko, ɲoo waaliyoo naata doroŋ, ali ye a juubee ko a kuwo miŋ a faa la, a ye buloo faa la. Haa. Ali si kewo la moolu kumandi. Ali musoo la moolu kumandi. Ali si ali ye a table. I be a je la ko ali be kayiroo sabatindi noo la le. Bari a ko إن أرادوا إصلاحا. Niŋ a tara ali lafita dadaaroo le. Haa. I ka a ke wo le ɲaama. Qur'an aaya doo ko n ye ko, وإن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. Niŋ moo niŋ kumoo naata ali kaŋ, kumoo, janniŋ ali be ɲapi la, ka ali a kisikisi foloo. Ɲiŋ musoo ɲiŋ taaɲa, ŋa atelu taa moyi. Bari kee taa maŋ wo moyi. Woto jee kisikisiroo ɲininkaa le. Ate ye miŋ fo de, wo le mu ɲiŋ ti bii la futuwo le banta. Yoo. A ka a niŋ diŋolu bee le bi taa, kewo ko a ka a niŋ a diŋolu samba. Yoo. Ate ko a niŋ i bi taa le, a niŋ i naata taa, kewo fanaŋ ye a daa bondi noo la kuwo to, a buka feŋ ke, dimmusu ke be a fele a futuu waatoo siita, ate fanaŋ maŋ taa kuwo ɲiŋ samba la faa yaa, a ye a samba a la brother le yaa, wo fanaŋ ko a ye fo faa le direct naŋ jaŋ baŋ, fo ite faŋo le mu, a naata a fo ate faŋo, naata a yitandi a la ko baa le mu, wo naata a fo hani saa ate ko, woto hani a be a samba la kaadii le, bari a te a samba la faa wo yaa. Haa. Yoo, i ye a loŋ musu bulariŋo a jusoo ka kandi baake le. Haa, ndeysaan. Bari a maŋ ɲaŋ na wo kamfaa ɲiŋ taa la fo a ye a tambindi, diŋolu tambindi faa la. Diŋolu taata daa wo daa, faa le taa mu wo ti de. N ko i ye a moyi tubaaboolu ka meŋ fo. Haa. Carbon copy. Janniŋ alikiyaama teema faa diŋolu le mu a ye dundi daa wo daa fo a la taamoo ti. Ate ɲanta meŋ ke la, niŋ a la saa ye faa malundi, a kana a kuŋo wulindi noo, a kana a buloo wulindi noo. Niŋ moo wo moo naata, a si a fo i ye ko n niŋ ɲiŋ faamaa talata le de. Bari a be jee le, ali taa dulaa kaariŋ, a be jee. Niŋ i ye kumoo ke, a ko nte la feŋ te jee, a faa ye meŋ fo doroŋ. Bari faa fanaŋ, niŋ futuwo bi naa siti la, saratoolu le be jee. Responsibility. Haa. Diŋo, a la mondoo wo mondoo, a ɲanta a dii la a la, a maŋ a dii a la, alikiyaama luŋo, niŋ diŋolu maŋ yamfa, a be a bee joo la. Aduŋ faa fanaŋ ye kuu le ti a faŋo la. Ite yeloolu, i ye i ɲaa kaasi wolu la. Wallahi. Wolu meŋ fo i ye taa i ye sii futuwo ma. Saayiŋ ite faŋo la mooyaa to, i daajikoo jumaa le be wolu la? Jee fanaŋ mu ɲininkaaroo ti de. Daajikoo jumaa le be wo la? Niŋ a te ka a mu sallaa baa ti, a mu moo kende baa ti. Haa. Saayiŋ wo wuccoo meŋ diŋolu ye a ke, wolu be bulu jumaa le kono? Jee mu ɲininkaari baa ti. Ali niŋ baara, Ala baraka. A baraka baake Sheikh Mulayin, ate le keta fayidoo to second last caller ti, ɲiŋ miŋ be siloo kaŋ wo le be ke la last caller ti, wo faŋo a kana mee baake kaatu waatoo banta le. Allo, salaamu aleykum. Aleykum salaam. Naam, jumaa le? Jama. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ko. Jumaa le mu? Ɲiŋ na kuma kaŋ bari. Niŋ n maŋ ɲina nuŋ, i ka a fo le nuŋ fo a niŋ musoo ɲiŋ, ɲoo saba diŋo na kuwo la, bon, koolaa la musoo ɲiŋ naata, a bi taa temboo miŋ na a niŋ diŋolu taata. Haa, ŋa miŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti, leetaroo ye miŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti, musoo ko biriŋ i talaata. Haa. A ko a niŋ diŋolu bi taa la, faa ko a ye diŋolu tu a bulu. Haa. Baa ko hani a niŋ diŋolu bi taa la, a niŋ i bee naata taa, dindiŋolu niŋ keebaalu, a niŋ i bee le naata taa. Haa. Woto wo diŋolu ɲiŋ, diŋ musu keebaa ɲiŋ fele ate futuu waatoo siita. Bari ate moolu direct daameŋ, wo mu a la brother-yaa le ti. Haa. Brother minnu fututa a ma, a ye i ɲininkaa le, faa le ko ali ye naa jaŋ baŋ fo baa le ko ali ye naa, a ko, i ko a ye baa le ko ŋa naa, a ko hani. Bari baa fanaŋ ko ate te kaŋ kii la faa yaa, hani ate kaadii le futuwo siti la, bari ate ɲiŋ kuwo kii la faa yaa. Biriŋ ate niŋ diŋolu taata, faa hani feŋ a maŋ a ke diŋolu kunta, a ɲaa ka saa niŋ diŋolu bee la. Tooɲaa la. A munta ɲiŋ ne mu leetaroo ɲiŋ ti. Ok, n ko. Tooɲaa le mu, bari musoo ɲiŋ, niŋ nte maati nuŋ de. Haa. Sembe na a ko a be diŋolu samba la, faa ko a ye ko hani diŋolu tu jaŋ. Haa. A fanaŋ maŋ ɲaŋ na ka diŋolu bee samba wo to. Baawo, niŋ a taata diŋolu samba teŋ, i maŋ a je diyaamoo be. Haa, i be a yaamari la muŋ ne la silaŋ, because waatoo banta fereŋ. Yoo, baa a be daameŋ teŋ, a maŋ ɲaŋ na diŋolu le samba la. Ok, bari diŋolu naata samba le silaŋ. Yoo, saayiŋ niŋ diŋolu sambata wo ɲaama teŋ, saayiŋ musoo la taa, ka taa ka diŋolu samba jee le. Haa. Saayiŋ, faa fanaŋ kamfaata, a diŋolu taa ye sila a buloo kono. Haa, mais a maŋ tara a daa ke kaŋ dindiŋolu la kuwo to, saayiŋ futuu waatoo siita. Yoo, sabu niŋ i maŋ a je saayiŋ, liimaa neeneroo be keeriŋ. I ka juma musoo ye ko i ye sabari. I ka a fo musoo ye sabari. Haa. Moolu be a Haa, oh, woto n na last caller, a munta doolu ye ate joloŋ, bari n te ate taa la. Kaatu ka n na last caller, ate naata doo joloŋ. Bituŋ baadiŋolu, leetaroo fele, waatoo ye n so jaŋ ne to. N be ŋa kumandirilaalu moyi le, yaamari jamaa, yaamari kende jamaa, wo le keta jaŋ. Minnu ye a loŋ ko doolu la yaamaroo be nakiriniŋ diinoo la. Bari kendiŋ doo ye kumandiroo ke, a ye yaamaroo miŋ ke jee de, ɲiŋ yaamaroo de a bambanta baake. Wo le mu ɲiŋ ti, a ko moo wo moo i be diinoo miŋ bulu, walla i be diinoo miŋ kono, kuu wo kuu ite lafita a ke la, kuu wo kuu, a maŋ kuu bo ɲoo to de, a ko kuu wo kuu i lafita a ke la, wo diinoo ɲininkaa wo kuwo kono, ite, wo be looriŋ kuwo ɲiŋ kono ɲaadii le. A ko niŋ ŋa wolu ɲininkaa jamaa jamaa, ɲiŋ koleyaalu miŋ bee be ke kaŋ. Tuma la miŋ na faa ka a daa, a be a daa bee bo la dindiŋolu la kuwo to. Niŋ ŋa tara a la diinoo ɲininkaa, muŋ na nte duŋ fo n ɲanta n daa bee bo la ɲiŋ dindiŋolu la kuwo to le baŋ? Diinoo be feŋ muta a ye. Musoo ɲiŋ kabiriŋ a ko a be dindiŋolu bee samba la, niŋ a ye diinoo ɲininkaa, muŋ na nte duŋ fo n ɲanta ɲiŋ dindiŋolu bee samba la baŋ? Diinoo be kuma fo la a ye. Biriŋ futuu kuwo siita, a ye diinoo ɲininkaa, muŋ ne nte duŋ, n ɲanta ɲiŋ futuwolu dii la moolu la fo m maŋ naa ke la. A ye diinoo ɲininkaa, tooɲaa, tooɲaa. Moo wo moo ye mariŋ diinoo miŋ, i be diinoo miŋ, ite mu diinoo miŋ ti. Niŋ i lafita kuu wo kuu ke la, i ka wo diinoo ɲiŋ ne ɲininkaa, wo ye wo kuwo laa ɲaameŋ. Bii, nte be yaamaroo miŋ ke la, doo fanaŋ ye wo fo la ko kamfaa buka jaara kamfaa la. Faa kamfaata, baa kamfaata, i ye a dunoo laa dindiŋolu kaŋ. N ko, Dukare niŋ n kuyaata, ntolu ŋa n na dammaa kuyaalu ke. Ali ŋa dindiŋolu separate, ŋa dindiŋolu daa bondi jee fereŋ. Ali ŋa dindiŋolu bondi n na problemolu kono. Faa kamfaata, baa kamfaata, ali dindiŋolu daa bondi ali la kamfaa kono. Anduŋ i ye a je, ali fuloolu kono faa karoo niŋ baa karoo la, niŋ miŋ ye a loŋ ko i lafita dindiŋolu ye itelu support puru i ye laa ite kaŋ, jamaa jamaa a ka ke problemoo ti. Dukare ntolu te kuyaa baayi la, kabiriŋ n be diyaa la, n be ɲoo ɲini kaŋ out of millions. Musu jelu le be keeriŋ, ŋa n ɲaa loo musu kiliŋ ne kaŋ ko n lafita ka wo le futuu. Ŋa a tomboŋ moo jamaa le kono de. Wo dindiŋolu mu wo kalamuta wo waatoo, wo diyaa ɲiŋ kono, aniŋ wo kanoo ɲiŋ kono. Niŋ kuu doo naata jee, ŋa a miira problemoo naata, ŋa wo dindiŋolu, Dukare, ali ŋa dindiŋolu daa bondi n na problemolu kono. Niŋ nte be miŋ fo la musoo ye ɲiŋ ye, janniŋ n ka futa musoo, n be mu faa le foloo yaamari la. Faalu, ɲiŋ doo wo keta le ko jiyo bonta a te koo la noo. Bari Dukare faalu, ali ka kala ali daa bo ali diŋolu la kuwo to. Ali ka kala ali daa bo ali diŋolu la kuwo. I ye dindiŋo je a buka ɲina. Dindiŋo buka ɲina de. Niŋ i ye kuu kendoo ke dindiŋo ye, a buka ɲina. Niŋ i ye kuu jawoo fanaŋ ke a ye, a buka ɲina. Bari n ko ŋa a close le, bari Ustaas doo fanaŋ naata, n se wo fanaŋ taa, ate le be ke la last caller. Allo, salaamu aleykum. Allo? Aleykum salaam wa rahmatullah. Moro, Ustaas, ite leeta baake le, ŋa a tariyandi, bisimilahi. Baake, hani ke, ŋa i kontoŋ ŋa programme doo baŋ. Hani de, i be dunta feŋ kono jaŋ, ɲiŋ dulaa be miniŋ miniŋ ne de. Fo suwo, wo le ye a tinna ŋa i taa. Yoo, miŋ bi jee. Futuwo le buka karaŋ. Futuwo buka karaŋ de. Hani a buka karaŋ. Keelu le buka a karaŋ, fo musoolu le buka a karaŋ? Musu kundaa, kee kundaa bee buka futuwo karaŋ a ɲaama. M bee le buka a karaŋ. Anduŋ a jarata le puru ka karaŋ. I ye a je Ala te moo fuloolu fiti la ɲoo bala. Haa. Futuwo la karoo la. A maŋ hakkoo duŋ i teema. Ala te i marandi la feŋo la, a maŋ hakkoo duŋ i niŋ wo feŋo teema. I te diŋo soto la, Ala maŋ hakkoo duŋ i niŋ wo diŋo teema. Wo ɲiŋ hakkoolu bee ɲaŋ na karaŋ na le, i ka a je bee ye i la responsibility taa, i ye i la bunoo taa. Komi waatoo le banta, ŋa a tara le n maŋ duŋ noo, bari, haa, moo fitiyandi. Futuu baŋ-ɲaalu jamaa to a buka ke niŋ siloo la. Futuwolu buka banku de. Hani, Ala ko, "Wala tansawul fadla baynakum." Kuwo koleyaata ɲaa wo ɲaa, ali kana ɲina ko, teema fisamanteyaa, annabiyaa niŋ buuɲaa le tambita ali teema. Kee niŋ musoo teema baŋ, kee niŋ bitaŋolu teema baŋ, musoo bitaŋolu teema, keelamoolu teema baŋ, buuɲaa baa le tambita. Futuwo ye a tara hadamadiŋyaa bi jee, niŋ a be baŋ na, futuwo be ɲaŋ na baŋ na, a ye hadamadiŋyaa tu jee. Yaa bi jee, a ye wo fanaŋ tu jee. Yoo, bari ntelu jamaa to niŋ futuwo banta, a ka kamfaatoo baŋ ne. Niŋ futuwo banta saayiŋ, musoo ye hakkoo le soto kee kaŋ, janniŋ a be seyi la. Musoo foota wo hakkoo la, fo a ye wo hakkoo soto le baŋ, a maŋ wo tu safee programme kono. Bari a ye daamiŋ te ɲininkaa, wo lemu dindiŋolu niŋ i la futuwo keeɲaa. Yoo, niŋ futuwo banta kee niŋ musoo teema, dindiŋolu la kuluuroo hakkoo sariyaŋo ye a dii baa le la. Dinkeelu fo janniŋ i be baalakuyaa la. Haa. Niŋ i baalakuyaata, i la dunoo bota i faa kaŋ, i la dunoo bota i wuluulaa bulu, i ye muru la i faa le yaa. Fo janniŋ kee be a je la a be a futuu la. Dunoo responsibility, wo lemu topatooroo niŋ jaararoo niŋ daaɲinoo niŋ laadulaalu bee be faa le kaŋ. Futuu futuu ye a dii a kee la. Haa. Niŋ ne wo dunoo bota faa kaŋ, a laata a keemaa kaŋ, baa dunta a kaŋ. Kuluuroo hakkoo, Ala ye wo dii baalaalu la. Maalu ti ko sanna maali kundaa. Yoo, woto niŋ a tara ko kee niŋ musoo ye saba diŋo la. Haa. Musoo le niŋ diŋo dindiŋolu ɲanta taa la minnu maŋ baalakuyaa. Musoo niŋ diŋo dindiŋolu ɲanta taa la minnu maŋ baalakuyaa. Minnu maŋ baalakuyaa. Niŋ a tama fo iddawo kewo fereŋ. Ŋa ɲaŋ fo saboo miŋ sii la ka a korosi wo to. Haa. La aada kuŋ saboo ŋa ɲaŋ na sii la ka a kono la seneyaa korosi niŋ wo banta. Ate le niŋ diŋolu be taa la, diŋolu be duŋ na buŋo miŋ kono. I la laaraŋo miŋ kaŋ. Wo niŋ musoo maŋ yankusu, a ye faa le ɲaŋ na wo buŋo joo la, hani a tara ko musoo faa la koridaa le, faa ɲaŋ na a joo la. Diŋolu la domoroo, faa ɲaŋ na a sikitaanoo niŋ topotooroo. Ala ko, wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Mawludi lahu, wo le musoo ye diŋolu wuluu miŋ ye, wo mu jamaa ti, ŋa wo le wansaa ti. Wala dindiŋolu la baluwo be faa le bulu. Faa le ɲaŋ na wo ke la, niŋ a maŋ wo ke. Haa. Musoo taata fo a futuuta futuwo temboo la. Kati a diŋo le. Komi diyaamulaalu ye a fo ɲaameŋ na, musoo la waliyo faa kundaa le ti. Moolu buka futuwo fitinoo, wo le ye a tinna bariŋo ɲiŋ ye wo fahamu jee, a ye a murundi. A taata fo musoo maŋ yanfa, a ye kodoolu niŋ, a ye feeree miŋ ke diŋolu kunna. Haa. I si taa kaadi kundaa. Wo kuma jamaa le bi jee, i si taa kaadi kundaa, kaadi ye ke saaji la le. Wo la juloo joo, niŋ a maŋ a joo duniyaa kono jaŋ, alikiyaama a be a joo la niŋ musoo maŋ yanfa. Ndeysaan. A baraka baake, Ustaas, waatoo banta. Sitoo koni wo mu kee taa le ti, faa kundaa taa le ti, musoolu ye sabari. Bitaŋolu fanaŋ ye sabari, i buka kabaa jusuboo sootee, niŋ i ye a jusuboo sootee, i ka a niŋ bankoo le domo hani i taama. Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti. Kuma jamaa le bi jee minnu ye a loŋ ko i te faata noo la, niŋ wo be ɲaŋ na tara masaa le ka. Baraka baake. Baraka, baraka, baraka. Waatoo banta le fereŋ fereŋ, bari ate le mu Ustaas Sheikh Masidi Barrow ti, woto ŋa a jayi baake, ŋa a tentu, programmoo bii, alhamdulillahi, diina kaccaalaalu ye daa bula jee minnu ye a loŋ wolu be mara na diinoo la, wo kummaayaata baake. A fanaŋ ye miŋ fo a kummaayaata le, wo le mu ali ŋa futuwo karaŋ. Biriŋ kee kundaa, musu kundaa, ko m buka futuwo karaŋ. Keelu buka futuwo karaŋ, musoolu buka futuwo karaŋ, n ka m bee ka tara wo le ɲaama, ŋa n seŋ ŋa kono wo ɲaama. Walla woto problemoo te baayi la, niŋ a keta fanaŋ a te dooyaa la. Woto m baadiŋolu, niŋ m futata jaŋ ŋa ali jayi, ŋa ali tentu baake, ŋa Samsudin Bojang, ŋa a jayi, ate le muta kuke masiŋo la, n na dapansilaalu wo le APS ti, woto ŋa wolu fanaŋ jayi baake ŋa i tentu. Lamoyilaa be daa wo daa biriŋ koyi na fo kaatuŋ bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la, ŋa moolu bee jayi, ali niŋ ali baadiŋ Malam Seku Umar Fofana, m be a fo la ali abaraka baake fo dimaasi koto. N b'a fo la wo le ɲaama, meŋ be keriŋ, Mansa ta la wo le ɲaama, a fo. Butuŋo, m baadiŋolu, m be moo bee salaamu la a too niŋ a kontoŋo la. M be a fo la moolu ye ko tooɲaa fo tumoo siita. Muŋ na i ko bonoo mu baa tiyoo le ti, bari ɲaakulu maloo kaleeroo kono, wo mu baa kunkoloo faŋo le ti. Kunoo dampaŋo niŋ a siŋo, meŋ kunoo nafaa, kunoo ye wo loŋ ne. Butuŋo m be a fo la, a ɲanta fo la ɲaameŋ. Butuŋo meŋ be keriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Meŋ be keriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ yoo, Mansa ta la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ yoo, Mansa ta la wo le ɲaama. A fo, Pa Modu muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la, a fo, Pa Modu muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. Meŋ be keriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ, Mansa ta la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ yoo, m be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keriŋ ye, Mansa ta la wo le ɲaama. A fo, Pa Modu muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la, a fo, Pa Modu muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. Tooɲaa kumoo dundaa duŋ buka munkari. Baadiŋyaa te jee, muŋ na kafuɲooyaa te jee. Tooɲaa kumoo dundaa te duŋ buka munkari. Baadiŋyaa te jee, muŋ na kafuɲooyaa te jee. A fo, Pa Modu muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la, a fo, Pa Modu muŋ na saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. N ko, nte Baaba Blood, n ko, meŋ be keriŋ, n ka a fo le ɲaama. Do you want to get more value for your dalasi? And if the fees you pay for your transfer also matter to you? Then ABS Money Transfer is your approved way to send money, nduga, cash power or mobile credit to family and loved ones in the Gambia. Sending money with ABS is like sending SMS. Our service is fast, reliable, safe, and convenient. We have all our services under one roof at ABS. We give you competitive rate, low fees, fee and more payout locations nationwide than competition. We provide instant cash pickup, home cash delivery, or better still, deposit money direct into your personal bank account in the Gambia and be in charge of who sees what sits in your personal bank account. Our APS Cash service provides you with great peace of mind whilst you are on holidays in the Gambia. Should you run out of cash, you can use our POS for unlimited cash withdrawal with your European bank card. Just call us on 3995264 for this service. Our unique and innovative Nduga service provides and delivers high-quality essential goods locally sold in the Gambia. You can buy food items such as cooking oil, rice, sugar, and other essential goods. You can also buy building materials to build your big and magnificent houses on time with our nationwide Nduga coverage service. No more going to the market. With APS Nduga, we let you concentrate on other important tasks while we take care of your Nduga shopping. You can send money from anywhere in the world to the Gambia with APS using your bank card, and our services are available 24/7 online. Our Senegal and other African customers can use our Wari service. Download our APS Money app today from Google Play Store or App Store. Call us today on our UK office number +44 121 64 33 003 or on WhatsApp +44 790 402 8180 or on our Gambia office number 399 5264 or on WhatsApp on 399 5264. Better still, visit us online at www.apsinternational.com. APS is a service approved by you. Yeah. I ko ɲaadi, Bulli Soap Extras le, baadiŋolu, jaakaloo banta. Bulli Soap Extras le naata, miŋ ye a loŋ ko i fele, ali ye Bulli Soap number 1 bala jee doroŋ, Brikama Police Station o ɲaatiliŋo la, Brikama saatee kono. I naata le de, i ko feŋ wo feŋ niŋ ye a tara sola jooraŋo loŋ, i ka a bee le waafi. Aniŋ feŋ wo feŋ niŋ ye a tara wo le niŋ canelolu ka taa, i ka a bee le waafi. Anduŋ miŋ ye itolu la kuwo diyaa, niŋ i ye ɲinnu saŋ itolu bulu fo ka baŋ, itolu faŋolu la technicianoo le ka taa fo i yaa, i ye i muumee bee fix ali ye. Baadiŋolu, walla n ka muŋ ne batu ɲiŋ kuu diimaa la? Anduŋ ate Bulli Soap Extra, i ye faanalu soto ali ye le minnu ye a loŋ ko i ka i charge, anduŋ i ka i deŋ fanaŋ i niŋ i la remoteolu. I naata i ye faanalu siifaa bee soto ali ye minnu ye a loŋ ko fanaŋ i ka i londi le walla i ka i laa. I maŋ naa daŋ wo la, i ko adaptaalu aniŋ solar boxolu minnu ye a loŋ ko bolisi saba le ka tara i la walla bolisi naani. I ye table standalu soto ali ye le, domondimmaalu aniŋ waramambaalu, water dispenser, stabilizer, bolisolu minnu ye a loŋ ko i ka i charge hani i ye kuraŋo faa, ite buka a kalamuta. Moto batterylu minnu ye a loŋ ko originalolu loŋ, a siifaa wo siifaa, aniŋ original solar batterylu, aniŋ remote batterylu, ka taa fo i la ɲiŋ electrical ironolu puru dookuulaalu. Bari i maŋ naa daŋ wo la, i ko ɲiŋ borehole masiŋo aniŋ ɲiŋ televisionolu miŋ be jamaani kutoo kono, flat screen aniŋ smart TV, i ka ɲiŋ bee soto ali ye le. Anduŋ i ye i la antennolu fanaŋ soto ali ye le, aniŋ satellite diskolu, ɲinnu bee le be i yaa, a siifaa wo siifaa. Walla baadiŋolu, Bulli Shop Extras, wolu le naata ka n dahandi n na electrical wire kuwolu to, n na solar aniŋ n na channelolu to. Walla niŋ i lafita kuma koyoo moyi la ɲiŋ bee to, ali ŋa i kumandi telefonoo to, 918 0355, 737 0931, walla 390 2720. Bulli Shop Extra, wolu le naata ka extra lafa n na kuwolu kaŋ, walla jaaraama buyi. TAF Africa Global, wolu le ye office daa sooneyaariŋ baa soto ali ye i la Madiba Malloo kono miŋ be TAF Brufut Garden silabaa kaŋ. Niŋ commercial officeolu duŋ, i niŋ 24 hour security system le naata, standby generator, air condition, conference room miŋ ye a loŋ ko i niŋ i la staffsolu si ali la meetingoo soto jee, aniŋ fansuŋ cash power. Niŋ ye a tara i be officeoo ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko a warata, niŋ ye a tara i be officeoo ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko puru moolu ye naa i tara jee i te bataa la, niŋ ye a tara i be officeoo ɲiniŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ i la dookuwo be ɲoo moyi la, wo te i la ɲiniroo bee daafaa, kaatuŋ TAF Africa Global ye ɲiŋ commercial officeolu le soto ali ye i la TAF Madiba Mall bumbaa kono miŋ be Brufut Garden silabaa kaŋ. N na telefoŋ bundaalu kumandi baŋ, miŋ mu 733 3363, 733 3363, hani kabiŋ email info@tafafricaglobal.com. Ali abaraka. N be ɲiŋ COVID-19 koleyaa kuwo miŋ kono ɲiŋ tembeŋ na, www.forgambia.com, miŋ mu kibaarindiŋ bundaa ti, aniŋ radio miŋ be United States of America, wolu le ko Gambia college studentolu ka lamutandi la ka taa GTTI, MDI, UTG, aniŋ high schoololu niŋ middle schoololu miŋ be Gambia ko ye essay writing competition baa le soto. Category 1, miŋ keta GTTI ti, Gambia College, MDI, UTG, i la winner la cash prize be ke la 5,000 dalasis le ti. Category 2, high school aniŋ middle schoololu, wolu la cash prize be ke la 3,000 dalasis le ti puru i la winnersolu. I ko safeeroo ɲiŋ duŋ a be happoo le soto la. Bari moo wo moo ye a loŋ ko i ye interest soto ɲiŋ na doroŋ, i si a kata, i ye i kumandi i la WhatsApp American number la, 001 417 619 6943, walla i ye email gambiano821@gmail.com. I ko i la winnersolu la nataaloo duŋ i be a publish la at www.forgambia.com. Aniŋ fanaŋ i be congratulatory interview dii la i bee la For Gambia Radio. Kumoo banta le ko, E-Electronics. Wolu le naata de Brikama saatee kono koteŋ. Baadiŋolu, E-Electronics, i be ali ye daamiŋ, wo le mu Islamic Bank ɲaatiliŋo la Brikama saatee kono. E-Electronics, itolu duŋ i ka electronic jooraŋo bee le waafi, minnu be ko channelolu, complete setolu, ali la ɲiŋ satellite diskolu, domondimmaalu aniŋ waramanbaalu, ɲiŋ television kutoolu, minnu ye a loŋ ko wolu le be jamaanoo kono, smart TV-lu, ka taa fo flat screen, i maŋ naa daŋ wo la, solar jooraŋolu, itemolu siifaa wo siifaa, feŋ wo feŋ niŋ a ka duŋ solar kunto puru a ye mara, i ka a bee le ke. Bari i maŋ naa daŋ wo la de, kandoo warata, i ko air conditionerolu, miŋ ka i la buŋo kono sumayandi, aniŋ feŋ wo feŋ ye a loŋ ko electrical jooraŋolu loŋ, faanalu ka taa fo radiolu, aniŋ Bluetooth speakerlu, ka taa fo Bluetooth headphoneolu, a bee le bi jee. N ka bolisoo waafi ali ye niŋ a siifaa wo siifaa, paasiridaŋ feeroolu, dispenserlu, blenderlu, car tape, firijoolu, kuuralaŋ masiŋolu, aniŋ CCTV kameralu. Walla ka kuma koyoo moyi ɲiŋ kuwolu bee to, ali i kumandi E-Electronics. 788-9398, 618-9398, 981-9398. Tooɲaa tooɲaa, E-Electronics, jee le mu taadulaa ti. Baadiŋolu, Bulli Shop Number 1. Bulli Shop Number 1, i be ali ye daamiŋ, wo lemu Brikama Police Stationo ɲaatiliŋo la. Bulli Shop Number 1, itolu lemu dinkiraalu ti, dinkiraalu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ feŋolu soto la a daadiimaalu, feŋolu minnu ye a loŋ ko mobileolu aniŋ channelolu. Bulli Shop, ŋa HD channelolu soto ali ye ne, minnu ye a loŋ ko niŋ ali ye a saŋ, m be a samba la fo ali ye, ŋa a fix ali ye. Ŋa memory card soto ali ye ne, flash driveolu, Bluetooth speakers, earphoneolu, glass protectorlu, minnu ye a loŋ ko niŋ i ye a laa mobileo kaŋ santo a be a la weeroo siimayandi la le. Ŋa chargerlu soto ali ye niŋ a siifaa wo siifaa. Ŋa flat screen fanaŋ soto ali ye ne. Woto ali ŋa m bori Bulli Shop. I maŋ daŋ wo fanaŋ la. Bulli Shop ye Itel phoneolu soto ali ye le, Tecno phoneolu, Huawei phoneolu, Samsung Galaxy a siifaa wo siifaa, aniŋ simple phoneolu, mennu ye a loŋ ko i battery buka tariyaa jii la. Wo lemu tooɲaa ti, Bulli Shop Number 1, a fele a ɲaa be tilindiŋ ali ye Brikama Police Stationo ɲaatiliŋo la doroŋ. Niŋ ali lafita ka i kacaaɲooyaa walla ɲiŋ kamma la ka kuu loo i la kuwo to, ali i kumandi telefonoo la, 995-7262 walla 779-9530. Bulli Shop Number 1, jaaraama. Haa, a ko hani tili 5, wala tili 10, wala kari 3, wala sanji 1 niŋ a tiɲaata, n si a murundi noo le. Aha, aha, aha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bulli Shop.